Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه هادين للصواب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فقد قال الله تعالى في آية الأخرى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم وصدق نبي المرسلين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah langkah yang paling utama, mari sama-sama geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan berkat taufik dan hidayah Allah lah, sampai detik nyoe geutanyoe mantong taturi mana yang hak, artinya kebenaran, dan mana yang batil itu adalah kebatilan. Sekaligus dengan berkat taufik dan hidayah Allah, pada kesempatan malam nyoe geutanyoe bisa hadir pada dayah yang sangat geutanyoe cintai. Tujuan dan maksud adalah untuk merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai cupo hai teu. Nan beukon cupo hana mak mi. Kaku. Jadi, man maklum dia ka tuha. Maka watée tadeungoe Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka harus jawab dengan serentak, sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus dengan berkat taufik dan hidayah Allah pula, sampai detik nyoe geutanyoe mantong geutanom di dalam dada dan jiwa geutanyoe untuk senantiasa mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, senantiasa mengangkat derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus sampai detik nyoe geutanyoe mantong taikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang meunyoe Pidie na luar biasa. Uti peugah Pidie kriet, tau peugah. Karena ureueng nyang paleng kriet cupo tau, ureueng nyang beuong meuseulaweuet. Dari bunoe beungoh sampai inoe hat padingga kali baca seulaweuet. Nyang keu nyan ureueng kriet. Kemudian ta'zim dan takrim yang saya muliakan para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan pimpinan-pimpinan majelis taklim. Ta'zim dan takrim yang saya muliakan dan sangat saya hormati kepada guru kita bersama yang kita idolakan, yang kita banggakan, tak lain dan tak bukan, yaitu Syekhuna, abi kita bersama. Semoga Allah Subhanahu wa Taala senantiasa mencurahkan kesehatan, mencurahkan nikmat iman dan nikmat Islam, senantiasa diberi kesehatan, rezeki yang berkah untuk mengayomi geutanyoe umat kepada jalan mengenal Allah, kepada jalan cinta Rasulullah, dan kepada jalan dekat dengan alim ulama. Kemudian takzim dan takrim yang saya muliakan kepada seluruh Dewan Guru Dayah yang kita cintai. Karena rela mengorbankan waktu, pikiran, tenaga demi berjalannya roda pendidikan dayah kita bersama. Semoga perjuangan demi perjuangan Allah balas dengan syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian takzim dan takrim yang saya muliakan, gurée kita bersama, yaitu Gurée Ibrahim yang ka hadir di tengah-tengah kita bersama. Semoga dengan berkat kehadiran beliau, Allah Ta'ala mencurahkan keberkahan-keberkahan hidup bagi kita semua. Kemudian takzim dan takrim yang saya muliakan Teungku Imum, yang saya hormati Bapak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Keplong, Kodus, kepala dusun maksud jih, dan seluruh perangkat-perangkat desa. Tak lupa pula takzim dan takrim kepada panitia maulid yang muda, yang mudi, yang tidak mungkin saya sebutkan satu persatu. Kemudian takzim dan takrim yang saya muliakan kepada ureuëng-ureuëng yang ka hadir pada dakwah yang sangat mulia nyoe. Kaum mak, kaum ayah calon jenazah banmandum. Selanjutnya takzim dan takrim tak lupa pula kepada seluruh unsur-unsur negara yang ka hadir pada kesempatan malam yang sangat berbahagia ini. Terakhir, takzim dan takrim yang saya muliakan buat abu-abu, umi-umi, kakak-kakak, adoe-adoe, aduen-aduen banmandum. Semoga dengan berkatnya Maulid Nabi, Allah Ta'ala mencurahkan keberkahan hidup, baik di dunia atawa di akhirat kelak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum mak, kaum ayah, kehadiran geutanyoe malam nyoe adalah dalam rangka dakwah. Dakwah bukan? Ha? Dakwah. Maka sebelum lôn sampaikan dakwah, apabila niat antum kehadiran ke sini hanya ingin mendengar lucu, hanya jak preh lagu, atawa jak kalon teungku, nyan jeuet keu bilong jak woe laju. Pakon? Karena tidak akan ada nilai dan kebaikan yang mengandung pada dakwah itu sendiri. Karena makna dakwah, definisi atau takrif dakwah adalah satu ajakan, satu seruan untuk mengajak umat Nabi Muhammad untuk senantiasa beriman, senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kata-kata dakwah geucok dari kata-kata da'a. Yad'u da'watan. Kata dakwah adalah satu ajakan, satu seruan atau panggilan kepada ureuëng-ureuëng yang beriman untuk senantiasa berubudiyah kepada Allah, untuk senantiasa beribadah kepada Allah, untuk senantiasa berubudah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, jika kehadiran geutanyoe bak dakwah malam nyoe tidak mampu membangun sebuah motivasi atau semangat untuk bertakwa dan beribadah kepada Allah, maka dakwah malam nyoe hana manfaat di dunia dan hana manfaat di akhirat. Nyang na amplop keumbali. Maka, kehadiran geutanyoe malam nyoe kaum mak, kaum ayah, hadirkan niat yang baik, hadirkan niat yang beutôi. Kehadiran geutanyoe malam nyoe adalah untuk mita ridha Allah Ta'ala. Nyan niet. Peue niet phon? Peue niet? Mita ridha Allah. Nyang keudua, niet kehadiran jak keunoe, jak peugadôh bangai, jak peugadôh ngut. Nyang keulhèe, kehadiran geutanyoe malam nyoe adalah untuk menjadi ureuëng-ureuëng yang bertakwa dan semangat beribadah kepada Allah. Padum boh ka? Lhèe. Keupeuet, kehadiran tajak dakwah untuk tapeugadôh ngut dan bangai ureuëng-ureuëng nyang na di sampéng geutanyoe. Meuseu droeneuh cuko na neujak bak dakwah lakoe neubangai, nyan meudoa ngon beureukat dakwah beucarông lakoe. Droeneuh lakoe meuseu neujak dakwah malam nyoe peurumoh bangai ngon Abu Dok Culo. Meudoa bak Allah Taala deungon beureukat jak dakwah beucarông peurumoh. Droeneuh mak, ayah, deungon beureukat neujak dakwah neumeulakée bak Allah Taala, aneuëk nyang beu-o beuet, aneuëk nyang han tem jak sikula, alias si takam, sikula tam beuet han. Meudoa bak Allah Taala, beujeuet keu ureuëng-ureuëng nyang beuet dan jak sikula. Nampak? Nampak? Ilôn kan, ibarat asai ka lôn jak dakwah i Pidie nyoe, ka seumangat lé peugah. Karena watée lôn kalon wajah-wajah ureuëng Pidie nyoe, seolah-olah saya sedang memandang dan melihat wajah-wajah penghuni syurga. Kenapa demikian? Rasulullah sendiri yang bersabda, "Innallaha ja'ala bani Adam ala samani khisalin." Sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan manusia ini delapan bentuk. Wa arba'un min ahli nar, wa arba'un min ahlil jannah. Peuet golongan menjadi penduduk syurga dan peuet golongan menjadi penghuni neraka. Penduduk syurga yang pertama adalah yadun sakhiyun, tangan pemurah. Nan kalon tanyoe sumbangan untuk Palestin padum? 800 ribèe. Maka soe nyang peugah Pidie kriet berhadapan dengan saya. Memang kriet. Masa di na ureuëng 800 ribèe seudeukah? Alah malée muka teubai. Nyan nyang pertama. Yang kedua, tanda-tanda penghuni syurga adalah lisanun fasih. Neukalon tutur kata bahasa ureuëng Pidie, lembut-lembut keudeh, peue geukheun. Nyoe pat lôn tuan. Jeulamé siang padum 22 teungku lah. Ya memang watak ureuëng Pidie na lembut-lembut. Watak orang Pidie itu lembut-lembut. Alian akai gagah. Sidroe sagai, sidroe sagai nyang parah. Itu lumrah. Sidroe sagai nyang meuharab patai, biasa. Nyan tanda penghuni syurga. Na bak ureuëng Pidie apa hana? Payah mat, payah mat, payah mat. Lôn ka leumoh nyoe mak. Nyoe keu dakwah malam nyoe, jak peugah-peugah haba. Tanda-tanda penghuni syurga nyang keulhèe adalah qalbun taqiyun, hati yang bertakwa. Bagaimana makna hati yang bertakwa? Tanzilul qulub anidz dzunub. Makna até nyang bertakwa adalah gleh até dari bermacam kotoran dosa, seperti dengki, ria, sombong, angkuh, menjatuhkan marwah orang lain, menghina orang lain, meremehkan orang lain, memutuskan tali silaturahmi dan tali silaturahim. Itu bukan hati-hati yang bertakwa. Karena watée geumaksud hati nyang bertakwa lé Imam Al-Ghazali adalah gleh até dari bermacam bentuk dosa. Padum boh ka cukup tanda penghuni syurga? Ha? Lhèe. Lhèe peue peuet? Nyang phôn putra. Yadun sakhiyun, tangan pemurah. Nyang keudua. Ya Allah, dia ni. Lah nyang keudua. Ha? Oh, nyang keulhèe? Nyang keupeuet? Ah, gohlom. Nyang keupeuet, wajhun malih. Wajah yang selalu menebarkan senyuman terhadap orang lain. Neukalon ureuëng Pidie, ka soe nyang meurumpok sikét. Ya memang watak droe ureuëng Pidie. Dan ureuëng Pidie luar biasa kan nyan. Geujak u dayah carông-carông. Geujak meukat jeuet keu toke. Maka neukalon le toke éh di Pidie. Ya kan? Ai peumalée na tanyong. Dah, woe bak teuh. Alhamdulillah. Salah satu cabang atau furu' iman Nyang ke-14 dan nyang ke-15 adalah mencintai baginda Rasulullah dan mengangkat derajatnya Rasulullah. Kiban makna mencintai Rasulullah? Rasulullah sudah bersabda dalam satu hadis, "La yuhibbu ahadukum hatta ahabba akuna ilaihi." Tidak beriman salah satu kamu kepada Rasulullah sebelum engkau mencintai Rasulullah melebihi daripada segala-galanya. Min nafsihi, melebihi diri geutanyoe. Cinta geutanyoe kepada Rasulullah mengalahkan cinta geutanyoe kepada diri droe. Wa malihi, dan cinta kepada Rasulullah mengalahkan cinta geutanyoe kepada harta. Nyang keulhèe, wa waladihi, dan cinta geutanyoe kepada aneuk dikalahkan oleh cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Wa walidihi, dan cinta geutanyoe kepada ureueng chik dikalahkan oleh cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Wan nasi ajmain, dan cinta geutanyoe kepada umat yang lain, kepada manusia yang lain dikalahkan oleh cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kecintaan kita kepada baginda Nabi tersimpulkan di dalam kalimah syahadat, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fal makna, maka bermula makna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ai cepat. Karena na neukheun-kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lam 7 uroe di malam padum goe? Limong goe. Peue makna cupo asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Peue makna cupo, tuah atau syurga? Peue makna? Aku bersaksi. Hai, nyan makna nyan SD. Peue makna cupo? Astagfirullahaladzim, hana teupeue. Paham, Rama? Peue makna? Maka deungoe cupo sigohlom dua. Kena peugah ban tiep-tiep, paling 35 minit. Man teungku, untuk nyan di amplop memang ka buya minta amplop lom. Dah aku pikir pih amplop nyan, karena amplop itu kira oleh panitia. Maka bertafsir, bermakna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. An ta'lama, yang pertama bahwa sungguh kamu ketahui, wa an ta'taqida, dan bahwa sungguh kamu iktikad, wa tusaddiqa, dan kamu benarkan, wa tu'mina, dan kamu beriman. Peue nyang taimani, peue nyang tayakini, peue nyang tapeubeutôi, peue nyang taiktikad, bahwa Nabi Muhammad itu adalah Rasul Allah, bahwa Nabi Muhammad itu Habibullah, Muhammad bin, soe nyang jeuet hafai keu nasab Nabi dari Muhammad bin Abdullah sampai Adnan, jok bak 50.000 rupiah. Soe? Soe itu, soe itu, soe? Nah, nama meuh, soe? Ha, dua ureueng, dua ureueng. Soe? Nah. Hana. Soe? Jak inoe. Soe? Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Hasyim bin Abdul Manaf, Abdul Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab, Ka'ab bin Lu'ai, Lu'ai bin Fihr, Fihr bin Fihr bin Ilyas, soe? Bin Malik, Malik bin Nadar, Nadar bin Kinanah, Kinanah bin Khuzaimah, Khuzaimah bin Mudrikah, Mudrikah bin Ilyas, Ilyas bin Mudar, Mudar bin Nadar, Nadar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Soe nyang jeuet hafai nyan 50.000. Ci, ci, nama? Soe? Mana? Ah, berarti ha, ini apa yang bangai? lalée ngon bajée jilbab. Soe nyang jihaba nyan? Nyang tiep-tiep nyoe hana? Ha? Astagfirullah, hana. Hai 50 ribée, bibi lôn jok. Ha? Dua uroe jak mu. Soe, soe. Budak-budak nyoe jak nyoe, jak nyoe. Hana, hana berarti hana beruntung lah, hana rezeki. Galak keudroe na ka keusiat, galak keudroe ngon ilmu, galak keudroe ngon tuha pun, galak keudroe ngon tuha lapan rakyat droe. Nyan hana jihaba, cuma cara apa teh wajib. Nyan hana cukup bodoh thai. Tengah-tengah aju rakyat bangai juju. Astagfirullahaladzim. Ka, woe bak thot. Nyan wajéb tateupeue nasab Rasulullah. Wajéb tahafai nasab Nabi. Bék bangai, bék ngu, bék teudahe-dahe watée jiwafat. Thot, thot. Na teulah ngon seupôt. Awai dan kawin ngon aneuk buet. Teulah. Maka dia aneuk kawin bak awai tu. Calon jeunazah banmandum, woe lom bak thot. Kiban teungku cara tacintai Rasulullah, pertama, menghafal nasab-nasab Nabi lagée bunoe. Nyang keudua, menceritakan sejarah-sejarah Nabi. Nyang keulhée, mengagungkan sunnah-sunnah Nabi. Nyang keupeuet, di saat taseubut nama Nabi peunoh deungon keuagungan, peunoh deungon keucintaan. Di saat maté tawoe bak Allah Taala, watée ka geubangkét, hana peurtolongan dan seulaén daripada peurtolongannya Rasulullah, maka sungguh ceulaka, brat that-that rugoe apabila udeb di dalam dunia han tatem meuseulaweuet keupada Rasulullah, han tatem cinta keupada Rasulullah. Seumeuntara watée lam donya sibok tapike harta, sibok tapike rumoh beuraya-raya, sibok tapike moto beulagak-lagak, seumeuntara etiket hana beutôi, taubat hana béreh, bangai, ngu. Sibok neupike eumpeuen pruet, hana neurumpok nyang beuet. Sibok neupike eumpeuen pruet, hana neurumpok seumbahyang. Sibok neucaci ulama, ludong maté, insya Allah hana isa meuboh-boh lam nuraka. Pakon? Karena mencintai Rasulullah adalah mencintai Allah Taala. Begitu juga mencintai alim ulama dan orang-orang yang bertakwa. Di saat kita cinta kepada ulama, di saat kita cinta kepada orang yang bertakwa, secara tidak langsung geutanyoe mencintai Allah Taala. Maka ureuëng-ureuëng nyang beungéh kepada ulama, ureuëng-ureuëng nyang beungéh kepada pimpinan dayah, ureuëng-ureuëng nyang beungéh kepada pimpinan balai pengajian, ureuëng-ureuëng nyang koh silaturahmi dengan ureuëng-ureuëng nyang berilmu, insya Allah preh neuraka lheueh. Nyang peugah ata peusan Rasulullah, man lôn bahas, lôn peugah deungon bahasa ureuëng Tok Laôt. Kan Tok Laôt bahasa ureuëng laôt. Ureuëng laôt pane peugah haba lôn tuan, ya panu pane na kah teh. Tok na ureuëng laôt. Tok ureuëng laôt tapeugah haba, sidroe ureuëng inong peugah-peugah akan ya beuet ikeu majlis taklim. Iron ya agam ya beuet. Bèk beungèh-beungèh keu ulama. Lantas beutôi-beutôi nyan bodoh. Gram tu. Saban lagèe nyoe dakwah, nyang hana lucu hana deungoe. Nyang hana lagu pih hana deungoe. Meusti tapeugah haba keu lagèe meusti, kaum mak, kaum ayah, geutanyoe mari bertakwa kepada Allah Taala, senantiasa tajak beuet, taseumbahyang, bèk tinggai-tinggai, nyang ka woe tinggai-tinggai tu. Hadirin calon jenazah yang dimuliakan oleh Allah Taala, maka berkewajiban bagi geutanyoe untuk senantiasa mencintai Rasulullah. Karena neupeugah di dalam tafsir Al-Qurtubi, ureuëng-ureuëng yang mencintai Rasulullah, ureuëng-ureuëng yang mencintai mencintai Rasulullah dan mencintai keluarga Nabi, maka akan geustempel lé Rasulullah, akan geustempel lé Allah Taala kemenangan fid dunya wal akhirah. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Rasulullah, ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada keluarga Rasulullah, hana geupeumaté ilée, teugohlom geubri kaba deungon dakhalal jannah. Seubalek jih, ureuëng-ureuëng nyang beungéh dan benci kepada Nabi, maka akan geubri khabar deungon masuk ke dalam neraka. Na'udzubillah. Maka kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Taala, bersyukurlah, beruntunglah pada kesempatan malam nyoe geutanyoe bisa hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe dalam rangka tapeurayeuk, taperingati uroe lahé Nabi. Karena neupeugah lé Rasulullah, ureuëng-ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé lôn, neutafsir lé para alim ulama, akan neurumpok dua boh keistimewaan nyang sangat luar biasa. Nyang pertama, al-amanu fi dzalikal am, akan geubri keamanan, ketentraman, kenyamanan di dalam 1 tahun yang akan datang. Maka bersyukur cupo di saat na harta rot tainfak untuk maulid, na teunaga rot tainfak keu maulid, cinta teuh kepada maulid, nyan akan geujaga dari musibah-musibah. Takalon uroe nyoe donya geutanyoe, nyoe donya keuneuk gulong lé Allah Taala, donya keuneuk peukiamat lé Allah Taala. Takalon uroe nyoe dunia geutanyoe sedang dalam bencana, dunia geutanyoe sedang dalam musibah. Banjir di mana-mana, gempa bumi di mana-mana, longsor di mana-mana, gunung meletus di mana-mana. Bahkan karena Rasulullah ka lheueh neupeugah dalam saboh hadis, "Sayakunu fi akhir zaman fi ummati." Akan datang pada umat lôn bak akhé zaman pada saboh masa. Peue neupeugah lé Rasulullah, nyang pertama khasfun. Peue makna khasfun? Amblas. Peue makna amblas? Terbenam. Di dalam thon 2013 baroesa, daerah Palu, Sulawesi Tengah, terjadi amblas. Saboh gampông berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain dengan jarak jauh 3 kilometer. Bahkan kon éh nan tok, rumoh nyang ka amblas ditôb oleh lumpur, kemudian diblender oleh lumpur. Uroe nyoe kalon teupo patéh pih jeuet hana pih jeuet. Mekah Al-Mukarramah yang dulunya padang yang tandus, kerontang-keronting, padang pasir, uroe nyoe jeuet kalon. Arab uroe nyoe ka subur, kana tumbuhan-tumbuhan nyang ijo-ijo. Nyan tanda-tanda donya karab kiamat. Ban-ban lawét nyoe, Arab juga sedang musibah, yaitu salju yang sangat luar biasa. Hana istilah banjir di Arab, hana istilah salju di Arab. Tetapi kalon uroe nyoe, bak akhé zaman, banjir di Arab, salju di mana-mana. Pakon? Karena memang donya nyoe ka tuha, donya nyoe ka pah, ureuëng agam ka abéh reuloh, ureuëng inong ka abéh ancô, nyang muda-muda ka keunong pergaulan bebas, nyang mudi-mudi ka keunong pergaulan bebas, nyang muda-muda ka terjerumus di dalam narkoba, fitnah dunia dan sebagainya. Pakon? Karena memang donya nyoe geuneuk lungkoh lé Allah Taala. Dalam thon nyoe teupo, ulama nyang gét-gét mandum geucok pulang lé Allah Taala sidroe-droe, sidroe-droe. Barô 2 minggu u likot ka neuwoe bak Allah Taala Abu Matangkeh. Di likot Abu Matangkeh nyan Abu Mali Lamlau. Di likot nibak nyan le that ulama-ulama di dalam thon 2013 baroesa neuwoe bak Allah keumbali. Karena salah saboh tanda donya geuneuk gulong, asoe rumoh geucok nyang gét-gét geupinah u laén, tinggai piréng-piréng nyang bukah-bukah, glah-glah nyang crah, barô geulungkoh rumoh teuseubut. Meunan kheueh gambaran donya nyoe, hai Teungku meutuwah. Nyang gét-gét geucok pulang lé Allah, tinggai sabe-sabe bakhé di lam donya, tinggai sabe-sabe bangai di lam donya. Mandum-mandum beu-o beuet, beu-o seumayang, hana cinta keu ulama, glöm peugah ba. Boh ka teupeue, gampông nyoe ureueng inong peumalam beuet. Nyan kan, ureueng inong bangai nyang peumalam. Raja Baan, pun langsung dari mata. Ya, ya. gampông. Nyang muda-muda peumalam beuet. Meunan jih. Hai, cupo-cupo, na neujak beuet. Lakoe na neujak beuet. Aneuk na neujak beuet. Boh ka. Jih lôn tanyong sikrek dua krek nyoe. Kira-kira ureueng gampông nyoe cupo nyang muda-muda na di ilmu inong? Nah, ya inong-inong na di mak-mak kan? Nah. Hana. Yang muda-muda na terjerumus di dalam pergaulan bebas, free sex dan sebagainya. Yang muda-muda na terjerumus dalam narkoba, na ipiep bakong, na ipiep ék. Kira-kira aneuk muda gampông nyoe na candu ngon game PUBG nyan? Kira-kira aneuk muda gampông nyoe na sering duek bak keudè kupi? Terakhir cupo. Kira-kira cupo droeneuh ngon lakoe na tabaru-baru? Nah? Nah, dalam peugah gunong nyang video nyang bereh dah. Yang terakhir dah cupo pertanyaan. Aneuk dara gampông nyoe padum jeulamé? Ha? 20. Meu padum seumayang teuka nyoe? 2 juta lé, 2 juta lé, kali dua padum? Bèk dua lé tadi kali dua, dua je mangat. Dua kali dua padum? Sama dengan padum? 40 juta. Ubrek keliling padum semua? Ira kaya muda-muda meunyoe jeulamé aneuk dara meuikrah hana baca jeulamé 20, cok péng dua ubrek keliling kaya tok padé keurau tu. Oh, jeulamé aneuk dara lagèe mama ita Quran hana baca. Tapeuduek kan? Tapeuduek takareh sikrek. Tapeuduek aleh. Ci baca aleh. Tapi na aleh ci baca, teugleng laju lagèe HP he. Hana malèe muka tubai, bukan tanjek Quran, jeulamé 20 mayam. Nyang leubeh parah teungku ka meunan hai nyang muda-muda hai. Lheueh 20 mayam, Magun anjeut di murah anjeut. Oh, barang. Boh manok angoh itu. Watèe magun lincah ngon kuah cicna hana beda. Padum jeulamé? Patéh pijeuet, hana pijeuet. Ureueng inong nyang gèt wa qillatul mahri, kata Imam Ghazali. Ureueng inong nyang gèt tanda jih jih jeulamé. Wak bawah nyang lewat jih. Jameun Rasulullah cupo ka na nyang dagang ngon jeulamé nyan. Lagèe nyan ma dara geukali jumlah dara di rumoh nam, nam kali dua. Sidroe-droe 20 mayam. Oh, lom keh nampung. Makasih banyak gurèe tu. Dah. Maka nam ni, nam kali dua padum? Hai, nam kali dua hana tudin. 12 sama dengan padum jeuet keu péng? Nyang keunyan ma kali-kali jeulamé aneuk miet keudroe teuh. Nyoe na aneuk peuet boh, peuet kali dua, lapan. Na jeulamé 80 mayam. Meu siaré simayam. Berarti meurumpok aré blah, meu 18 aré. Berarti sama dengan jeuet tacok keusimpulan nyang peureulèe jeulamé keu dara ma nyang tageumeu. Ah, tanyoe ka lheueh tapeugah perjanjian ngon di dara kan? Dik, kan ka teu'oh dik fenomena kehidupan bagaikan siang dan malam. Abang lagèe nyoe lalè bak warong kupi main game ngon pok mita meuh. Nyoe jeulamé adik 20 mayam ka keuteungangan ilèe. Wawa ribèe lhèe ploh lapan dak meunikah. Ilôn bang meunyoe trép that ngon ék, na adèe andok bak palang mon lôn trép-trép that. Makiban kupeugah dek abang hana keureuja lôn nyoe. Takalon keudroe keu nyoe ekonomi merosot di Aceh. Kumita kulét seumayang meurumpok antigram. Kapeugah di bak mak jeulamé ka peumurah bacut treuk mantong. Karena jeulamé geupeugah teungku kon sunat nego. Lakèe kureueng. Padum jeulamé 12 manyang. Ah, dah mak ngai kureueng bacut treuk. Beutôi lé mak jeuet. Ayo ya tu ka trok paling bani dah. Cuba. Uroe nyoe anco aneuk dara, anco aneuk agam. Faktor nyang peutama karena jeulamé meuhai-meuhai. Pakon meunan neupeugah teungku, jeulamé 20 manyang, imeukawen. Ha ék, nyang ék, imeucewek. Jawab kesimpulan, meucewek trép, meunikah meuhai. Rugoe. Maka bunoe lôn tanyong bak droeneuh teungku phon dak kana, kira-kira nyang dara-dara na jimeunyoe agam na? Oh, hana, tateu'oh lôn tanyong sikrek deuh cupo. Nyang jak-jak uroe Minggu nyang bak jalan nyan, meu'ah bahasa kasar, ceulana keutat, bajèe keutat, ilikot honda gob, nyan tupo aneuk cupo? Na ma ai? Na ayah ai? Na aduen ai? Na adoe ai? Na apa ai? Pakon aneuk nyang wét-wét bak jalan lagèe hana po, lagèe lakée barang teucécér. Nyan jai baba bak jalan cupo, meu'ah, meu'ah, meu'ah budaya that-that. Nyoe adalah surah la budda, yang tidak boleh tidak. Nyang ibaba bak jalan cupo, jaroe siblah bak sintang honda, siblah teuk keudeh bak keuneupot, nyan tupo aneuk. Aneuk ureueng peue aneuk ara katée. Bit-bit muka tubai, hana malée. Ureueng BO keunong luweue. Keutat nyang céh bak-bak nyang ka teumpat bak takue. Ureueng BO péteng. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billah. Rugoe that hai cupo hai. Rugoe that hai yah hai. Malam neuseumayang tahajud kan? Uroe neujak beuet kan? Uroe Jumat neujak u meuseujid neuduek iktikaf kan? Ngon ulama toe kan? Tapi aneuk dalam maksiet kan? Rugoe hana yue. Droeneuh sibok neuratéb, "La ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah." Aneuk neuh imeuratéb keudroe likot honda gob. Hana yue. Maka nyang le peunduduek neuraka, nyang le peunduduek neuraka ulang sigoe teuk adalah ma dan yah aneuk miet. Di saat geutanyoe sukses taibadah keupada Allah, jeumot taibadah keupada Allah, uroe malam taibadah, uroe taseumbahyang duha, malam tabaca Quran, tatahajud, taberinsaf ngon Allah Taala, tainsafi, tasadari keuhidupan. Teutapi aneuk teulam maksiet kan hana yue, rugoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Haba'an mansura," bagaikan debu di dalam genggam, kemudian tayue pruh. Hana yue, hana nilai, rugoe that-that. Udeb maken uroe maken meubèe tanoh, tapi udeb maken uroe maken meutre, maken palét. Nyan keuh nyang neupeugah lé Allah Taala, "Falamma nasu ma dzukkiru bih, fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Manakala mereka melupakan janji-janji yang telah mereka berjanji dengan Allah Taala, maka saat nyan neublèe keuteunangan, neublèe keubahgiaan, neubi harta, neubi rumoh nyang raya, neubi moto, neubi fasilitas udeb nyang laén, teutapi udeb dalam maksiet, harta na kriet abu dong ulok, han tatem meuseudeukah, nyan istidraj. Harta kamita dari beungoh sampoe seupôt, puwoe u rumoh, kubah, jok bak peurumoh. Ikheun lé peurumoh neucok keudroe neubacut, neujieb ié bak keudè kupi, neubloe rukok, hana peue-peue, kubah bak gata mandum. Trok u luwa bayeue ié kèe saboh beuh. Harta na hana manfaat untuk akhirat. Nyan istidraj. Makna istidraj adalah racun yang berbungkus dengan nikmat. Tapike lé geutanyoe nyan nikmat. Udeb diidolakan, dibanggakan, diikuti, tetapi geutanyoe adalah bermaksiat kepada Allah Taala. Nyan istidraj. Di donya mungkin hayeue geutanyoe, hebat geutanyoe kan, diagungkan geutanyoe kan, dicerita-cerita tentang geutanyoe kan, tetapi preh watèe maté beuh. Umu makin uroe makin meutamah, makin berlumuran dengan maksiat. Jak beuet han tem, seumbahyang han tem, nyan istidraj. Jabatan na, pangkat na, tapi han tem pike keu agama, han tem pike keu marwah agama. Bahkan deungon pangkat dan jabatan tamusuhi ureueng-ureueng nyang pike keu agama, ureueng-ureueng nyang pike keu marwah agama, nyan istidraj. Peurumoh na, aneuk na, tetapi lam maksiat. Neupeugah lé Allah Taala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Beutateupeue lé gata, aneuk gata, harta gata adalah fitnah nyang paleng rayeuk bagi gata. Kalon uroe nyoe, dimna ureueng bak geupike peuet pruet. Dimna ureueng bak geupike beumangat éh. Dimna ureueng bak geupike beumewah udeb, bak geupike beumewah udeb, bak geupike beumangat éh, bak geupike beuna fasilitas udeb, han geurumpok beuet, han geurumpok ibadah, rugoe that-that. Cukôp brat rugoe. Neupatéh peujeuet haba teungoh bangai nyoe, hana peujeuet. Meunyoe neupatéh, alhamdulillah. Meunyoe hana neupatéh, neucép-cép ilèe, kadang nyoe takée beurah. Panas takalon. Anco nanggroe. Maka jih pakon uroe nyoe tamita ekonomi hék, han meurumpok. Bagaih meurumpok, bagaih habéh. Hana beureukat. Umu hana beureukat. Pane beureukat? Ka geucabot keubeureukatan umu lé Allah. Pane beureukat? Ka geucabot keubeureukatan rezeki lé Allah. Pakon geucabot beureukat umu, beureukat rezeki? Karena geutanyoe hana tem ibadah kepada Allah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng-ureueng nyang bertakwa keu Allah Taala, yaj'al lahu min amrihi yusra wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa yu'adzim nafsah. Geulipat gandakan amal, geubri rezeki lé Allah, segala urusan geupeumudah. Pakon udeb susah tabe-tabe? Pakon udeb hana teunang-teunang? Tabe-tabe meumasalah. Jawaban jih geutanyoe hana toe ngon Allah Taala. Na muphom. Nyoe hak lôn malam nyoe. Panggong ata lôn, mic ata lôn. Meunyoe hanjeuet aja neupeugah, soe nyang undang lôn. Nyoe dipoh na piôh-piôh lom dari Maulid phon uroe nyan. Oh, ya. Batam, Sigli, Bernun, Langsa, Idi, keunoe lom. Tapi seumangat, seuhadang nyoe. Ulôn hana balek keunoe imon aqua. Maka kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Taala, neupatéh sikrek haba teumeutuwah nyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tiap-tiap kalian adalah jenazah. Tiap-tiap kalian mayit. Tiap-tiap kalian bangke mandum. Harta na kan berpisah dengan mati. Lakoe neucinta neuthat kan berpisah dengan mati. Aneuk kok gak sayang kan berpisah dengan mati. Rumoh nyang ka raya nyan kan, meunyoe maté droeneuh, woe peurumoh laén lé lakoe neuh. Droeneuh lakoe kan, bak neupeugah rumoh raya-raya kan na. Demi istri keunan, maté droeneuh, beuhareuem keu ipo lakoe laén keunan. Dum teungoh seuhat droeneuh, rumpok breng lakoe laén, pulang teungoh ka maté. Bahaya that teuka teungku. Sabab nyoe jameun nyoe na HP mandum-mandum. Ureueng inong na HP, lakoe na HP. Nyang mudi-mudi na HP. Gara-gara HP, peurumoh na lakoe nyang meudapat. Gara-gara HP lakoe na peurumoh meu-12 boh. Ka kreueh ureueng inong ngon ureueng agam. Di ureueng agam poligami, di ureueng inong poliandri. Nyang dara-dara laén lom bah. HP bak jaroe, ho nyang jak HP, ho nyang jak bak HP. Selfie lé, peuék lé bak Facebook, like lé, share lé, komen lé. Na nyang laén lom lé manoe-manoe, boh budak-budak, boh cilak-cilak, tamong lam kama manoe, cok HP selfie. Kirém lé keu agam jih. Na nyang model cok HP, buka TikTok, ka nyanyi lé. Entah apa. Hai cupo, bak jih jak harab. Watée maté nyan doa keu droeneuh. Bak awaknyan jak harab. Watée maté dibalas jasa budi droeneuh. Salah harapan droeneuh. Cukôp brat salah. Brat that. Meunyoe uroe nyoe teungoh udeb kan, hana tem pike keu modal maté droeneuh kan, hana tem pike keu amal óh lheueh maté kan, bék neujak harab bak ureuëng laén. Peureuté, bék neujak harab masa depan aneuëk neuh bak ureuëng laén. Peureuté, bék neujak harab ijaga aneuëk geutanyoe bak ureuëng laén. Beda teungku, watée ubit-ubit geutanyoe jameun. Watée ubit-ubit geutanyoe jameun, meunyoe tapiep rukok, i rumoh yo keu ureuëng syiek, watée tateubiet yo keu pak keuchik. Yo teuh keu tokoh-tokoh gampông, yo teuh keu aneuk muda, aneuk miet. Nyang muda yo keu ureuëng tuha. Meunyoe ileumpok rukok, icok rukok iwiet, atau icok ijila. Meunyoe panyang bak iwiet, icok iwiet, apui nyang rukok ipleue bak jaroe. Iwoe peugah bak ayah, "Ayah, tigam jih, ipoh lôn, pakon?" "Ho, manok tukang, pasti na salah, meunyoe kon hai poh." Nyan ureuëng syiek jameun. Ureuëng syiek nyoe, tatam hai tapèe rukok hai. Kau tam-tam kèe. Puna ka pipèe lé kah. Bangai mang ayah. Bak toh lé arah masa depan aneuk muda nyoe. Mandum-mandum rila, aneuk muda ureuëng lakée rukok aneuk miet. Geubeudôh ureuëng tuha lakée rukok aneuk muda. Pajan keu gampông? Santun bangai. Nyang tuha bangai, nyang muda nyoe, nyang aneuk miet klat bangai. Nyoe kon ureuëng tuha gampông nyoe, nyoe ureuëng tuha lam gampông gob, idéh langét, hana ada teumpat. Meunyoe ureuëng gampông nyoe, pih aulia mandum. Nyang sakét-sakét pruet jeuet ureuëng raja, insya Allah puléh. Ureuëng gampông nyoe, bèrèh-bèrèh. Ahli peugah bunoe lé panitia, ureuëng gampông nyoe deungon ureuëng inong göt, ureuëng agam göt, kami sangat bersatu. Alah na terus. Meutuwah, alhamdulillah. Dalam paja suasana gampông nyoe, nyoe ka meuri deuh bak awak nyoe. Lam gampông nyoe na ureuëng nyang hana bèrèh sabe keudroe. Iya kan? Hai paham kena meutuléh. Wadah hana tahu hana kasam kena. Hana, nyan hanya bisa dilihat oleh ainul yakin. Mata-mata rabon jauh, hana. Han patéh cross check. Uroe nyoe meu'ah bak kata-kata. Cok keuchik, tuha peuet, tuha lapan, seluruh perangkat desa, kepala desa, nyang na dusun nyan, keplor rong, keplor jih, nyang cok aneuk muda beurapat, nyang peugah rapat. Nyang pasti kiban ureuëng nyang bèrèh-bèrèh nyoe. Alhamdulillah, bèrèh. Tapi ha. Payah bèrèh. Pakon? Karena han sép ileumèe. Pat hana ileumèe? Lam dada. Pakon? Karena bil ilmi hayatul Islam. Dengan ileumèe udép Islam. Sementara ureuëng nyang kokoh silaturahmi, ureuëng nyang kokoh silaturahim, nyan tanda kon ureuëng beriman. Islam nyoe, Islam. Mandum Islam. Ateueh nama KTP kamoe tuléh agama Islam nyang ka Islam. Man beriman na teuntèe gohlom. Ureuëng nyang ka beriman ka pasti Islam, ureuëng nyang Islam gohlom teuntèe beriman. Ureuëng Islam tu meusipak teuh ureuëng Islam. Ureuëng nyang beriman hana lé meunyoe kadi. Tahu contoh ureuëng beriman? Sembahyang na, ureuëng gampông na sembahyang. Tahu tanda ureuëng beriman? Na beuet, ureuëng gampông na beuet. Tahu tanda ureuëng beriman? Aneuk muda na beuet. Tahu tanda ureuëng beriman? Ureuëng lam gampông nyoe na kompak. Meunyoe na ureuëng deungoe dakwah malam nyoe lam peukarangan masjid nyoe, lam peukarangan dayah nyoe, na putôh silaturahmi antar sesama. Meuteudong cupo Midah kan, hana paih ngon Minang kan, hana palang sidroe Meulayu. Droeneuh meuteudong Tuha Peuet hana beureh ngon Geuchik kan, hana palang sidroe malam nyoe. Droeneuh Geuchik hana beureh ngon Tuha Peuet balapan muda kan, hana pahala malam nyoe. Hana pahala. Udah kumangat tu minta pahala malam teungoh. Malam teungoh na kubuka ulang droe ku. Maka jih aneuk bèk na jok u dayah. Nak bèk na masa depan. Nah, jak jok sikula. Meunyoe jak sikula, teungku kan tu habéh jak sikula kan na honor. Na ibri gaji lah di buleuen 100 ribèe. Nyan ibayeue untuk peue-peue buleuen 3 keudroe. Nyan masa depan. Ya, apa nak masa depan? Karena tiga orang ini oleh padi, mau padi, mau padi dia. Nah, masa depan. Pakai lah ureueng inong tu kan. Dan pakai lah kalau menikah kali. Nah, darah-darah tu kayak bring-bring tu. Sabab ureueng model lejak itu lah yang darah tu perjalanan ganteng dah tu dakwah ya. Memang ganteng maklum jameun dulu surah Yusuf sampai. Wah, wara apa surah Waqiah, apa surah Kiamat. Ya, dia bercanda. Ka. Wah, batat. Pakon meunan? Karena al-Islamu kal jasadil wahid. Islam itu seperti tubuh yang satu. Di saat mata mengeluarkan air, maka tugas tangan untuk membasuh air mata itu. Di saat jaroe ka luka, tugas doktor untuk memberi obat. Han akan bersatu Islam apabila sabe keudroe-droe teuh bercerai-berai, berpisah. Ibarat satu domba yang berpisah dari kawannya, maka sangat mudah diterkam oleh binatang-binatang buas seperti singa dan sebagainya. Maka dengan berkat kehadiran Rasulullah, geupersatukan umat menjadi umat-umat yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Maka meunyoe na ureueng nyang putôh silaturahmi, putôh silaturahim, nyan Islam gohlom beriman. Maka leupah jai ureueng Islam KTP. Leupah jai, aci cék mandum-mandum Islam. Seumayang hai cék. Peue agama lôn Islam, seumayang na? Hai hana. Peue agama lôn Islam na peue? Hana. Peue agama Islam na beungèh keu ngon ulama, pimpinan daerah, pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim? Hana. Bangai. Neupreh deungoe watèe ka maté, beutôi keu peugah peue hana neupreh. Nyang deungoe keu dakwah, dakwah zaman now, dakwah milenial tu. Hana lé ureueng nyoe ya peugah, beugöt-göt bak jalan, blah wie sabe jak. Maka kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Taala, maka bersatulah demi agama, bersatulah demi marwah agama. Bèk lé bercerai-berai. Nyang tuha-tuha bèk lé bangai, bèk lé ngeut, nyang muda-muda bicara. Aneh. Bèk, hana ureueng peugah pih. Nyoe neuingat dikit, kon ureueng tuha gampông nyoe. Nan deungoe, bèk teuk ka nyak preh lom, leubeh-leubeh tuha nibak bak jalan. Kon ureueng tuha gampông nyoe, dan kon aneuk muda gampông nyoe, dan kon mak-mak gampông nyoe. Gampông gob, pat gampông gob, di awan, fis sama, i langèt. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Taala. Woe bak thot. Ya, maka pada zaman nyoe terjadi gempa bumi, terjadi musibah di mana-mana, terjadi longsor di mana-mana. Nyang peusabab ata bumi. Ka, woe bak thot. Kelebihan dan keistimewaan yang kedua neupeugah lé Rasulullah lewat para alim ulama terhadap ureueng-ureueng nyang meumuliakan Maulid Nabi, "Wan nailul hawaij wal maram," akan neupeutrok segala hajat-hajat, keinginan-keinginan nyang barokon nyang gohlom na jodoh, meudoa ngon beureukat Maulid beuna jodoh. Nyang beurokon ka lheueh na jodoh, teulamé meuhai 20 mayam, meudoa ngon beureukat maulid satu mayam saja. Nyang janda-janda gohlom na lakoe dan reuncana, meudoa bak Allah deungon maulid beutrok lakoe nyang soleh-soleh, nyang gét-gét akai, bukan karena harta dan bahenolnya janda. Meudoa bak Allah Taala, maka cupo kan pakon donya nyoe meunoe uroe nyoe. Péng po, goyang gayée dunia. Para sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon donya pada akhé zameun ancô that? Ureuëng agam hana geubeuet lé, ureuëng inong hana geubeuet lé, nyang muda hana lé beuet, nyang mudi ka abéh reuloh." Geujaweueb lé Rasulullah, nyang peurtama, "Idza zaharatil ma'azif." Apabila alat musik sudah merajalela. Kalon uroe nyoe cupo, gitar seolah-olah ka haleue, musik karaoke, band, drum band nyoe, drum band jéh, dangdut nyoe, dangdut jéh. Kalon bak media uroe nyoe cupo, video-video aneuk dara meunyanyi-nyanyi, meulagu-lagu, bangga ma, bangga yah. Pakon? Karena aneuk lôn ka itamong lam YouTube, bangai. Nyanyi-nyanyi nan, bangga tu keudeh. Maka aneuk neucupo kan, nyang gleh-gleh neujok kuliah, nyang khe-khe bacut neujok dayah. Neusurvei aneuk nyoe. Meusti na siat dara rumoh saboh dua lhèe kan. Neukalon nyang klat-klat bacut. Nyang watèe beungoh haba cong-cong tu. Watèe jak agak mereng bacut. Nyang itam keunoe, nyang tumbung brat, artinya nak jok dayah. Nyang gleh-gleh kunui gèt, muka lagèe uranum, badan geuh gèt bacut, lagèe karakter geumita peurumoh lé Allah Taala lewat Rasulullah, nyan kan keudeh bak kuliah na kubah. Ha, kuliah di sinoe gapui. Ya peugah PR, tugaih kuliah, keudeh gunong Gurtèe. Urusan kuliah gapui, peugah tugaih keudeh gunong Gurtèe. Oleh watèe iwoe kuliah ni, watèe leumo-leumo keudeh. Santai blang iwoe. Ka tanyong bak dara, "Pakon leumo that nyoe?" "Pane na, ayah, tugaih brat-brat that bak kuliah." Dah kan na tugaih doi. Neupatéh peujeuet, hana peujeuet. Nyang menjamin keselamatan aneuk muda uroe nyoe, aneuk mudi uroe nyoe, generasi Islam uroe nyoe, generasi bangsa uroe nyoe adalah dayah. Dayah. Neutem jok aneuk neuh lam dayah, beungoh ijak sikula, cok uroe iwoe, ipajoh buet, jak istirahat, kemudian jak beuet. Malam, ya manoe-manoe, setel-setel, alian pajoh buet, seumayang maghrib, ya beuet. Poh 11, lheueh seumayang isya, wirid-wirid, beuzikir, ya. Suboh ibeudôh lom, iseumbayang i rumpok, jak sikula rumpok, ya beuet i rumpok. Hana galak aneuk miet, watèe neukalon aneuk neuh ituri Allah Taala, cinta keu Nabi, dekat dengan ulama, hana galak aneuk. Peue dia hawa aneuk cupo? Kiban hawa aneuk neuh ranuh? Nyoe lôn tanyong dikrék. Kiban hawa aneuk neuh ranuh? Aneuk lôn teungku meusukses-sukses ni. Ha, beujeuet keu toke. Hai, meunyoe jeuet keu toke lawét nyoe mudah that. Peulewat jeuet sikilo nyan tumpang kaki keudroe teuh. Untuk jeuet keu toke sangat mudah dan gampang. Untuk jeuet keu teungku na cara. Untuk jeuet keu ureueng nyang berilmèe na cara. Nyoe kon lôn tan bèk gula cupo bèk salah neudeungoe. Bèk sampai gara-gara ijak sikula aneuk neuh hai rumpok jak beuet. Bèk sampai gara-gara ijak kuliah hai rumpok jak beuet. Göt kuliah, göt sikula, teutapi ngon sikula ngon beuet beusinkron dua. Ya beuet na, ji PNS, ya muphom ileumèe agama, ji PNS, walaupun honorer, tapi tiep-tiep majlis taklim sabe hadir. Nyan nyang beuruntung cupo. Bak soe lé neuharap singoh watèe maté? Bak soe neuharap? Hai cupo hai. Neuharap bak lakoe neuh kan? Hai lupa mualé keudroe singoh watèe ka meuninggai neuh. Peue neupatéh lôn, lôn peugah. Lakoe geutanyoe singoh, watèe ka maté geutanyoe, singoh geupike laén. Pat ma nyang laén saboh teuk. Maka na sidroe sahabat. Geujak bak Imam Syafi'i. Geujak meungadu teuntang sidroe lakoe watée geukalon peurumoh geuh luwai. Phon-phon watée geumeukawen sagai. Adik makan batu, abang makan batu, dunia ini milik kita berdua. Phon-phon. Keudroe geupeugah bak Imam Syafi'i, keudroe tiba-tiba rasa galak nyan, rasa cinta nyan hawôh ju keudroe. Tantang watée mucom ka bèk tupée. Bajée itok lagak-lagak, tapi hana gét hi bak droe, wahai Imam. Peue sabab, wahai Imam Syafi'i? Geutanyong lé Imam Syafi'i. Wahai sahabat, na tukon gata watée takalon peurumoh droe keuh hana lagak lé? Hana, kareuna droe keuh watée ka teubiet u luwa, gadôh ka survei peurumoh gob. Watée ka teubiet u luwa, gadôh ka kalon-kalon peurumoh gob. Maka jih watée kalon peurumoh droe ka hana lagak lé. Maka geukheun lé Imam Syafi'i, "Tundukkan pandangan matamu. Bèk ka kalon-kalon peurumoh gob. Insya Allah, dalam sibuleuen nyan peurumoh droe teuh langsong ban gadis lom." Pakon Teungku, ureueng agam lawét nyoe, watée geukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe, watée geukalon peurumoh droe geutinggai keu peurumoh gob, kareuna memang sibok até, sibok mata ngon ureueng inong gob. Beungoh bak keudè kupi na rilek santai, mata keureuléng keunoe keureuléng keudeh di peurumoh gob. Di ureueng agam pih, hana dong trong patéh. Di ureueng inong, di ureueng agam beutôi di ureueng pulang. Takalon dosa teuh, han takalon barang lagak. Jadi serba salah. Maka sama-sama lah. Droeneuh ureueng inong neujaga aurat, kamoe ureueng agam jaga mata. Maka neupeugah lé Allah Taala, "Wahai Muhammad, wa qul lil mu'minati." Wahai Muhammad, peutrok siat peusan lôn keupada umat gata nyang mukminah, nyang inong-inong, "Yaghdudna min absarihinna." Hendaknya ureueng inong menundukkan pandangan mata, "Wa yahfazna furujahunna." Dan hendaknya ureueng inong menjaga marwahnya, artinya mahkotanya. Nyang geupeusan lé Rasulullah, lé Allah Taala bak Rasulullah. Pakon uroe nyoe anco ureueng inong? Hana lôn peugah bunoe, lôn peugah. Hana bahasa lé nyang leumbut lôn peugah. Maka sabe lôn peugah bak droeneuh ureueng inong, hai ureueng inong hai, neujaga aurat. Aurat, maksud aurat pakaian, geuyue sôk pakaian. Konsep pakaian, syarat pakaian, pertama, menutupi. Yang kedua, tidak menampakkan lekak-lekuk tubuh. Yang keulhèe, layak. Yang keupeuet syarat pakaian, indah dipandang mata. Nyang peurtama, watée sôk pakaian, bék deuh beuntuk-beuntuk tuboh. Takalon ureuëng pakaian ureuëng inong nyang teungoh model lawét nyoe, rayeuk raya apa, iya deuh sempit. Watée takalon tantang dapukan jih di bawah mata. Maka pakon le that ureuëng inong di dalam menjadi penduduk neraka, menjadi penghuni neraka. Salah satu penyebab paling besar karena waktu di dalam dunia mereka tidak menjaga auratnya. Syarat pakaian yang kedua adalah beuindah, beulagak. Maka droeneuh ureuëng agam beucarông-carông. Droeneuh tinggai anggôk sagai. Geusôk bajée mirah na lagak, abang bajée nyoe lagak. Geusôk bajée biru nyoe na cantik, cantik that. Geusôk bajée kunéng nyan brat lom lagak. Tinggai tu'oh sagai, brat that lagak. Dan bantah-bantah ureuëng inong nyan, nyang meunyoe bantah hana lagak, nyan péh prang donya beulée. Karena ureuëng inong nyoe kan ingin dipuji-puji dia. Watée geusôk jilbab, maksud meunoe, meukalon jilbab ureuëng inong lawét nyoe, tingét keunoe, tingét keudeh, beuputa-puta keunoe, beuputa keudeh. Maka ureuëng inong cukup jai tinggai seumayang. Beuho bak bloe-bloe jilbab. Pulang pesta, aci cék nyang penting. Gob meukawen, gob peugöt walimah, peurumoh geutanyoe dan meukawen, dan seumayang. Ya, geubri budak. Neukalon peurumoh geutanyoe jak pesta, inoe ungu, sampai nyang pink. Ada nyang keunoe ka biru. Dan neukalon jiôh tantang hantu beulau. Dan tajak toe baru nyoe ureuëng. Sikalon bak pesta, dimna ureueng inong hana geuseumayang. Keunong bajèe, doa keu geubloe-bloe. Maka keu ujan ureueng inong tinggai seumayang. Maka droeneuh lakoe neumita peurumoh beuna peungaséh, bèk kuat that jak. Nyan mita ureueng inong droeneuh lakoe. Man teungku nyang kana that kuat jak, neumita nyang bèk kuat jak. Oh, maksud jih mita laén. Beutôi. Mita nyang keudua. Bèk yo-yo, tamah aju. Uya, neupulang peurumoh teulawé nyoe, teuh ludah babah bak ujong kaki tu. Leumah lah. Kalon han patéh. Nyan tupo peurumohan. Peurumoh geutanyoe. Na that-that dosa. Karena dipeugah lé Rasulullah, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Gata hai ureueng agam peumimpin bagi istri gata. Gata hai agam peumimpin bagi aneuk gata. Meunyoe gata hai agam tabiarkan peurumoh aneuk lam maksiet, preh azeub nuraka. Maka lôn peugah sabe hai droeneuh ureueng inong, bèk sagai-sagai neupakè pakaian-pakaian nyang tidak muslimah. Na beungèh neuh lôn peugah nyan. Bèk beungèh neuh, beuh. Lôn awak kadang ureueng droeneuh. Tajak ngon sampéng jih, panitia maulid geumpat dalam syurga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tajak keudéh ulôn ka meurumpok abi inan. Tajak keudéh bak ulôn ka meurumpok gurèe geutanyoe Teungku Ibrahim idéh. Mandum-mandum beudalam syurga. Ilôn hana tu'oh bayang tameudoa bak Allah Taala. Ya Allah, walaupun kamoe lam maksiet, neupeuamphon dosa kamoe, neuculok kamoe meu maté u dalam syurga. Maka, hai cupo meutuwah, ureueng syik lôn banmandum, neupeuseuréng beuingat bak peurumoh teuh. Beuseuréng-seuréng neunaseuhat peurumoh. Hai peurumoh, seulama neumeukawen ngon yah agam, padum goe na tanyong masalah tobat droeneuh? Na tanyong bak droeneuh, "Mai dara, kiban ka masalah tobat?" Na tanyong? Hana. Na tanyong, "Mai dara, kiban masalah maté gata?" Na teuingat? Na tanyong na? Hana. "Mai dara, kiban ka persiapan untuk menghadapi kematian?" Na tanyong? Peue nyang tanyong lé lakoe bak droeneuh? Peue? Droeneuh ureueng inong na tanyong bak lakoe? Oh, tantong berarti. Maka ureueng inong ngon ureueng agam na dua bui. Ureueng inong ngon ureueng agam na dua bui. Neuturi bui kan? Neuturi. Nyang phon tabiat bui saboh ureueng inong. Nyang keudua memang lakoe bui. Toh lakoe bui, lakoe-lakoe nyang hana seumayang, lakoe droeneuh hana seumayang. Ha, ka keuh, berarti watèe malam ngon bui droeneuh. Meuseu kan kangen that-that keu lakoe neuh kan? Hék neuwoe keureuja, neuuem geusigoe. Ya, nyan secara tidak langsung anda sedang memeluk babi. Lakoe na geuseumayang kan, neutuwah geusigoe. Berarti anda sedang mencium babi. Ya, teumeurah. Rek, rek, rek. Berarti anda sedang mencuci pakaian-pakaian babi. Ya, magun kan? Niyok apui. Tisul pun niyok apui kan? Berarti anda sedang memasak makanan untuk babi. Oh, ilôn teungku sama. Ya, agam hana seumayang, ilôn pih hana. Berarti sama-sama babi. Oh, teungku lam rumoh nyan, yah hana seumayang, peurumoh hana seumayang, aneuk pih hana. Berarti itu bukan rumah, kandang. Maka ureueng inong nyan kon bui, tabiat bui. Dah tabiat bui ureueng inong. Nyoe dalam kitab lôn peugah. Ulôn hana bak peuna-peuna nyang peugah nyan bahasa kitab nyan. Malah peugah ngon bahasa lôn, nak mudah muphom. Meunyoe peugah ngon bahasa kitab, tengok dapat kitab dah semua ni. Kursi pih gak tak barang pun mengadu. Cupo, ngon turi tabiat bui. Lam ulèe ureueng inong nyan empeuen saja jih. KFC nyoe lah, burger nyoe lah. Empeuen nyoe, empeuen jih. Empeuen saja nyang ulèe. Nyan ureueng inong tabiat bui. Adé kak nah, adé kak mah, adé kak pipi. Nyang keudua nyang tabiat bui, saja jih. Uroe, malam, beungoh, jauh uroe, sapeue hana bui. Ureueng inong nyang keulhèe tabiat bui, hana seumayang lagi. Seumayang hana, jak beuet hana, sapeue tan. Nyang geupeuet ureueng inong tabiat bui, akhlak beulakon cukôp beutôi, beutôi paléng. Asai ka geupeugah haba ka sakét até lakoe, asai ka geubuet-buet ka sakét até lakoe. Maka droeneuh ureueng agam bèk susah-susah menghadapi ureueng inong nyang brôk akai dan kuah pép-pép. Bèk susah-susah. Watèe kalon ureueng inong droeneuh kuah pép-pép, na saja geupeugah kan, nyan cok jaroe tumpang keueng laju. Ha, haba-haba ureueng inong. Cok tiak-tiak peue sampai. Deungoe dakwah mai. Tiak geutanyoe ada itu biet cerita bak mai. Bak-bak ngon ni. Hai. Mak lôn bukan kok lagak beudakwah. Ayah lôn meunan dah abang. Bèk mantah-mantah ureueng inong pép-pép nyan. Hai ka lheueh peugah goe deh, "Al-mar'atu kal jununi." Ureueng inong lagèe bubungoe. Memang meunan ureueng inong lagèe bubungoe. Tapoh jih keu lé ureueng kapoh bubungoe. Ipoh geutanyoe, até ipoh lé ureueng bubungoe. Bi tapeutimang jih bubungoe geutanyoe. Maka konsep melayani ureueng inong nyang kuah pép-pép, meurepet, ngomel, diam, jak jeuet ubak éh, jak éh. Karena cara menghadapi bungéh, meunyoe sira dam duek. Meunyoe sira duek, éh. Meunyoe sira éh, teungeut. Man peue na ureueng pép-pép lam teungeut? Maka ureueng nyang gasien, kok bahagia udép. Ha, geuéh awai-awai. Poh 10 ka meugrong-grong nyan. Poh 10 ka meugrong-grong. Aneuk le gaya ngon ureueng gaya. Geukheun lé yah hai, sidroe keuh hana raya aneuk miet. Nyoe mirah jih, mirah laén lom. Tapi-tapi lam mirah itu. Kan meusyukur kan. Ka, woe lam bak that keudeh jumpa. Di saat alam musik ka meurajalela lam donya nyoe kan, nyan preh donya nyoe keuneuk gulong lé Allah. Tanda nyang keudua pakon teujadi gempa bumi, tsunami, musibah, banjir di mana-mana. Na kalon bak media uroe nyoe, Jakarta sedang banjir. Pakon? Wal qayyin. Peue makna qayyin? Nyan nyang dara-dara, nyang mudi-mudi meunyanyi-nyanyi. Na saboh video nyang teusebar bak media. Video nyang meunurot keuteurangan dari Aceh Utara. Aneuk dara u cong panggong meulagu-lagu inan, jingkrak-jingkrak inan, joget-joget inan. Ikalon lé aneuk muda, aneuk muda i sampéng, turak i sampéng nyan. Nyan tanda donya keuneuk ancô lé Allah Taala. Nyan ka teujadi peue gohlom cupo? Hai, ka teujadi peue gohlom? Ka. Boh aneuk geutanyoe, syedara geutanyoe, boh aneuk gob. Nyan ureueng ka teujadi nyan. Kalon uroe nyoe han patéh, bak media-media nyan, aneuk dara geutanyoe bajèe keutat, luweue keutat. Han goh peugah, weueh ka kalon. Kiban tapeugah teuma, geutanyoe hana ileumèe agama, han tatem meurunoe ileumèe agama, tapike lé geutanyoe keuteunangan udép bak kaya seulama-lama jih, bangai, salah. Maka idroe nyang muda-muda, watèe ka mita peurumoh, hati-hati that. Bahaya that meunyoe salah-salah ka piléh peurumoh hai aduen tuah. Ka mita peurumoh idroe keuh nyang na beuet, nyang item jak beuet, nyang item galak keu agama, item jak bak majeulis taklim. Meunyoe geutanyoe tameukawen ngon ureueng na beuet sangat beuruntung. Pakon beuruntung? Geutanyoe tameukawen ngon ureueng na beuet peudeh-peudeh hana jiteupeue lé gob. Sakét-sakét lam keuluwarga, ekonomi hana jiteupeue lé gob. Peue nyang tapuwoe keu ureueng gasien, nikmat that. Meunyoe tameukawen ngon ureueng kaya, tapuwoe eungkôt muloh. Jih han jipajoh, ka cupo hai asam urat. Tameukawen ngon ureueng gasien, tapuwoe eungkôt muloh ikheun. Sang até kudroe na péng. Muloh geupuwoe. Tapuwoe eungkôt biléh keu ureueng kaya. Lheueh tajok bak jih tapreh bak meja makan. Pakon eungkôt biléh hana diék-ék di ateueh meja makan. Watèe tajak u likot tadikalon eungkôt biléh ka lam palong iték. Hana yue. Tameukawen ngon ureueng gasien tapuwoe eungkôt biléh ikheun. Memang bang, geutanyoe dua ka kontak baten bang. Peue nyang lôn hawa langsong trok neupuwoe. Ka uroe nyan ka hawa keu eungkôt biléh keuneuk tambai sigoe. Beuruntung, Tapuwoe udeueng wat keu ureueng kaya. Bak ma kon, bak yah kon nyan makanan. Tapuwoe udeueng wat keu ureueng gasien. Nanti tu Lailatul Qadar ke malam nyoe. Hana yuem geutanyoe. Tameukawen ngon ureueng kaya kan, diperbudak tu. Beungoh hai ijok rute tu. Beungoh ijok rute kan. Ijok rute tameukawen ngon ureueng kaya kan. Bang, amanah ayah, poh 8, geuyue jak keudeh u Beureunuen. Dari Beureunuen geupeutrok u Sigli. Dari Sigli geuyue jak u Caleue. Dari Caleue geuyue u rumoh. Meunyoe peugah sigoe bandum takot dua nyoe. Beudôh nyoe cok rute nyan. Dari nyoe keudeh u Sigli, dari Sigli Beureunuen, dari Beureunuen keunoe Caleue, dari Caleue woe lam keunoe cok rute jak lom. Hana yue. Oh, keu that takheun, mai lôn teungku droe ku preman, kiban cara kumita peurumoh. Hai, nyang muda-muda sabe lôn peugah, meunyoe ka droe keu preman hai meutuwah hai, ka mita ureueng inong bèk nyang preman. Meunyoe droe keu preman, peurumoh keu preman, watèe lahé aneuk, krak preman. Ka droe keu preman, ka mita ureueng inong nyang na beuet. Droeneuh ureueng inong kan, ka batat-batat kan, neumita lakon nyang na beuet. Beusyukur that nyang kaya, sabe-sabe kaya laju. Mana kau teungku geupeugah lé Rasulullah, "Tunkahul mar'atu li arba'i khisalin," geuyue mita ureueng inong karena peuet peukara. Nyang peurtama karena kecantikannya, nyang keudua karena hartanya, nyang geuyue mita keu harta. Ureueng nyang imeukawen karena harta, maka siap-siap dengan kefakiran dan kemiskinan. Maka droe keuh nyang dara-dara, bèk reuncana keuneuk meukawen ngon keu agam jih, karena kaya. Watèe ijak bak droe geuh, tiga ijak ngon Fortuner, tiga ijak ngon Avanza, tiga ijak ngon Pajero Sport, lhèe beli jak-jak ka itu, itu lé Kapolres. Mangat lam depan na. Reuloh tu, karena ureueng nyoe konsep kaya cukup gampang tu po. Peulewat tu sigoe, meunyoe neutem. Ha? Peulewat. Maka, uroe nyoe hana cara laén selain meudoa bak Allah Taala, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, neubri calon linto keu lôn nyang taat keu Droeneuh, ya Allah, nyang cinta keu Rasulullah, nyang dekat dengan ulama, item beribadah, droeneuh ya inong-inong. Ya Allah, neubri calon linto keu lôn nyang beribadah kepada Allah, nyang bertakwa kepada Allah, nyan sabe-sabe meudoa. Karena ureueng inong nyang pabrik, pabrik sangat tergantung produk. Meunyoe bareh pabrik akan melahirkan produk yang baik, meunyoe anco pabrik, anco produk. Boh ka, na meuyuem lé, harta neumita neuwoe rumoh peurumoh neuwoe akai, aneuk patat-patat, hai tem jak beuet, hai tem jak sikula, sementara watèe neubeujuang keu aneuk, neubeujuang keu peurumoh neuh, paleuet neuboh keuleumbong, muboh alèh, lagèe tapak ipatu, na meuyuem. Na buet nyang dapat melukai perasaan ureueng syik, durhaka gata keu ureueng syik. Hana dosa selain nyang leubeh raya dosa daripada durhaka keu ureueng syik. Maka adoe meutuwah, nyoe dayah teumpat tameurunoe ileumèe agama. Bèk beu-beu ya beuet adoe meutuwah, bantu dayah, batèe bèk watèe ka phak barô tabeutôi. Hana peugah pi krik-krik that tu. Eh? Na neukalon dayah lé trok cèt ngon batèe. Na neukalon. Ah, na neukalon lé dayah lé trok cèt ngon batèe, na neukalon. Karena tiang geutanyoe ijak u dayah nyang phok-phok batèe. Aneuk nyang jok u dayah pun ka paih-paih dayah na. Trok u dayah tabloe batèe, batèe phok. Tabloe cangkôi, cangkôi patah. Tabloe lham, lham diu. Tabloe tanyoe, tanyoe iwiet. Péng buleuen di buleuen peuet ribèe pirak. Meununggak peuet buleuen. Memang pakon ka geucabot rasa dermawan, rasa cinta terhadap agama. Pakon jih pat bunoe sumber jih. Maka lôn peugah sigoe teuk barô kadang tuah nyoe peusan lôn keunoe keuh. Nyan dosa rayeuk, bèk durhaka keupada ureueng chik. Nan deungoe. Bèk lalai ngon HP, na kadeungoe. Bèk keunong-keunong narkoba, na kadeungoe. Bèk ka pipi rukok, na kadeungoe. Peumeutuwah awak droe keuh, beujeuet keu calon-calon agama. Bèk kaya kalon-kalon lagèe aneuk muda lawét nyoe dum. Aneuk muda lawét nyoe tika bèk reuloh dum cupo, kiban peugah man. Donya akhé zaman, aneuk muda zaman now. Cèt ôk boh teubang. Sôk lôn puntông cok honda balap-balap bak jalan. Seumbahyang tan beuet han. Makanya aneuk muda lagèe nyoe. Sementara Allah Taala ka lheueh neupeugah, Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama pada kekuasaan pemuda. Arti jih, meunyoe aneuk muda nyoe gèt, aneuk muda bèrèh, dan jitem pakai kekuatan nyang na bak aneuk muda nyoe untuk agama, untuk maruah agama, maka agama akan muncul, agama akan gèt, akan ditakuti oleh musuh-musuh Islam. Seubalik jih, apabila aneuk muda reuloh, maka reulohlah agama, hancolah agama. Begitu juga ureueng inong, "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong tiang nanggroe. Gèt ureueng inong, "Idza saluhat, saluhatil bilad. Idza fasadat, fasadatil bilad." Meunyoe gèt ureueng inong, gèt nanggroe. Hanco ureueng inong, hanco nanggroe. Kalon uroe nyoe, aneuk dara-dara kiban pakaian lam nanggroe geutanyoe. Peurumoh geutanyoe kiban. Kalon ni kiban pakaian ni peurumoh geutanyoe. Saudara-saudara geutanyoe kalon kiban pakaian ni. Pakon? Karena memang donya nyoe keuneuk hanco. Karena konsep hanco, konsep gèt nanggroe, konsep gèt sebuah agama, apabila gèt ureueng inong, gèt ureueng agam. Karena antara ureueng inong dan ureueng agam adalah dua elemen yang sangat penting, yang berkaitan erat dua. Gèt ureueng inong, gèt nanggroe. Gèt ureueng agam, gèt agama. Di saat gèt agama, gèt nanggroe. Hanco agama, hanco nanggroe. Lagèe kekuasaan, di saat na jabatan, hana agama, reuloh. Agama tanpa jabatan juga hana akan berjalan uroe nyoe. Barô berjalan kiban, ureueng nyang mat jabatan, ureueng nyang na kekuasaan, pike agama. Ma kiban neupeugah teuma, udép ka bak akhé zaman. Maka bersyukurlah di saat geutanyoe mantong geubri keuseumpatan lé Allah Taala dalam siminggu sigoe tatem duek dalam majlis taklim, tameurunoe ileumèe agama. Maka sabe lôn peusan, wahai ureueng syik meutuwah nyang agam-agam, neupike beunya beuet. Karena deungon ileumèe geutanyoe makrifah, deungon makrifah geutanyoe bertakwa keu Allah Taala. La yasihul ibadah illa bil ilmi. Hana sah taibadah keu Allah meunyoe kon karena ileumèe. La yasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Hana sah taibadah keu Allah meunyoe hana taturi soe nyang taseumah. Turi Allah Taala geumaksud inoe adalah tauhid deungon tauhid. Meunyoe tauhid gohlom glah fardu ain, tasawuf gohlom glah fardu ain, fikih gohlom glah fardu ain, rugoe that. Maka lewat mimbar dakwah nyoe, barô beunilai dakwah malam nyoe, nyang muda-muda beuna beuet, nyang keunong narkoba piôh, nyang keunong judi piôh, nyang candu PUBG nyan piôh, na doa beurasi. Aneuk muda geutanyoe, beungoh jak bak warong kupi, beuet teh teungoh panas saboh, lakèe password wifi, teh teungoh panas beurubah jeuet keu agat-agat. Hana beudôh-beudôh main game nyan. Gadôh main game nyan jih nyan. Wah, meuledak anjir lé sidroe nyan. Bah jih nyan harab. Watèe maté droeneuh meudoa lé jih. Kiban na meudoa keu droeneuh lé? Meukeureuh nyang na saya. Kiban nyang meudoa keu droeneuh? Watèe jipeucok hareuta jameun, tinggai seumayang, tinggai beuet deumi jih. Jih kon deumi droeneuh. Ha, rugoe, rugoe that. Cukup brat rugoe. Maka ureueng Aceh dia lé pertama beubersatu lé. Na cocok? Na pakat? Na pakat peugah akai mandum? Na pakat peugah majlis taklim? Na pakat bèk brok-brok akai? Na pakat bèk upat-upat gob bak warong kupi? Nyan barô bèrèh. Nyan bèk lheueh dakwah akai lagèe thot. Nyang hana jak beuet, hana jak beuet, nyang hana seumayang, hana seumayang. Nyan rugoe that inoe dakwah. Hana yum, hana nilai, hana manfaat. Barô beunilai dakwah malam nyoe. Lheueh dakwah, nyang hana beuet jeuet jak beuet, nyang hana seumayang tem seumayang. Nampông. Nampông. Hai teungku meutuwah, kaum mak, kaum ayah, hana le-le geuyue mita ileumèe agama bak geutanyoe. Lhèe boh sagai. Fardu ain fikih, fardu ain tasawuf, fardu ain tauhid. Di dalam fikih, peuet boh rubuek. Pertama, rubuek muamalat. Kedua, rubuek munakahat. Keulhèe, rubuek jinayat. Keupeuet, rubuek tijarah. Lam taharah geupeurunoe cara meusuci, cara peuti eungkôt bagi ureueng inong, cara teumeurah, cara peusuci rumoh. Contoh, geutanyoe tajak u pasai, tabloe eungkôt saboh tumpôk, tapuwoe u rumoh, icok lé ureueng inong ipeusieng, ikoh-koh, ikoh-koh. Icok ipasoe lam plôh, lam ayan, iramah-ramah, iramah-ramah, iruwah lé. Iramah-ramah, iramah-ramah, iruwah lé. Iplè lé, iramah-ramah, iramah-ramah, iruwah lé. Nyoe pura-pura cerdas cermat malam nyoe. Blah nan keulompok A, nyoe keulompok B, blah jih keulompok C. Praktek model tanyoe peusuci eungkôt, kira-kira na suci? Bèk jaweueb tu, na sabab nyang jaweueb, na peudaya lom nyang tulan suci. Keulompok A, meunyoe model meunan peusuci eungkôt, na suci? Ha? Keulompok B? Keulompok C? Ha, meuri jih ureueng na beuet. Meunyoe ureueng na beuet langsong teuh. Na suci? Hana, ramé-ramé. Meunyoe ureueng bak-bak beuet bacut, hana. Nyang bak beuet, beutôi-beutôi bak beuet, nyang hana jak beuet sama sekali. Kiban rasuci pun hana. Ha. Nyang keunan tanda. Rugoe that teungku. Di saat tapuwoe ata haleue, jeuet keu hareuem. Neupeugah lé Rasulullah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Darah, daging, tulang belulang yang bersumber dari harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Kalon uroe nyoe, harta haram sangat gentayangan, riba luar biasa, rentenir nyoe, rentenir jih. Nyang keunoe na itamah Honda Revo nyang ita-ita riba nyan. Nah, pajoh na keumah nyoe. Nah, na goe nyang intat ngon Honda Revo nyan na. Cok péng 1 juta, bayeue 1 juta lé na, na. Pajoh ju na keumah. Pajoh ju, pajoh ju. Siribèe pirak, pajoh harta riba. Nyan kazina ummihi sittina marrah. Nyan siribèe pirak tapajoh harta hareuem cupo. Lagèe tameuzina ngon ureueng chik agam bagi droeneuh ureueng inong 60 goe. Ya agam-agam lagèe meuzina ngon mak 60 goe, siribèe pirak. Maka neucetak spanduk beuraya. Rentenir dilarang di gampông kamoe. Meunyoe neujak intat riba keunoe, Honda kutot ureueng kupo. Geureuntak, bèk po bibi, geureuntak. Geureuntak. Oh, man teungku, kamoe ka lheueh meucok, kiban nyang ka lheueh cok, bèk bayeue lé, bom keumah. Oh, teungku, hana dosa teuh. Dosa meunyoe hana neubayeue gohlom trok lagèe neucok. Lheueh neucok misal jih 1 juta, ipeugöt akad. Jadi akad nyan ka meusti lafaz cupo. Syahidun, akilun, katibun, wa hilatuhu, sawa. Ureueng tuléh, ureueng saksikan, ureueng mita cara, ureueng peuseuleusai, nyan sawa sama dosa. Maka cupo bèk pajoh-pajoh riba, apa? Karena ka neupeugah di dalam kitab, alah, peue kitab nan, eh? Ka tuwoe lôn kitab nyan. Meunoe geupeugah, "Wa syurita ma'a marra Sulam At-Taufiq." Nyan nan kitab. Geupeugah lam kitab Sulam At-Taufiq, "Wa syurita ma'a marra li qabuliha arba'atun." Geusyaratkan barô makbul ibadah, geuteurimong puasa, geuteurimong zakeuet, geuteurimong haji, geuteurimong umrah, dan geuteurimong ibadah-ibadah nyang laén. Syarat nyang peurtama, akilun. Syarat nyang peurtama, aklu, makanan, wa syurbun, minuman halal. Meunyoe makanan nyang taculok keunoe hareuem, minuman nyang tajieb hareuem, beusumber daripada péng kuto, maka akan jeuet keu darah. Dari darah beurubah keu seutetes mani. Dari seutetes mani beurubah menjadi segumpal daging, tulang beululang, sehingga berbentuk seorang insan yang bersumber dari harta hareuem, maka neraka adalah tempatnya. Maka hai ureueng chik meutuwah, bèk jok-jok keu aneuk harta hareuem, bèk pajoh-pajoh harta hareuem nyang ka teulanjur neupajoh neutobat. Kiban cara tobat daripada péng hareuem? Meunyoe mantong na peumilék, keumbalikan. Meunyoe hana lé peumilék, jok bak ahli waréh. Meunyoe hana ahli waréh, cok harta hareuem nyan, jok bak Baitul Mal. Hana Baitul Mal, jok bak ulama. Hana ulama, cok harta hareuem, infak, bagi-bagi keudroe. Jok keu aneuk yatim, jok keu fakir miskin, jok keu duafa. Nyan jok keu pimpinan dayah untuk bangun dayah, jok keu masjid, jok keu meunasah. Péng hareuem la yasihul sadaqah. Péng hareuem hana tameuseudeukah. Neutamong péng deungon cara nyang sogok. Padahai droeneuh hana layak jadi PNS. Neusogok nak lewat. Nyan pajoh gaji, gaji hareuem. Cok gaji, peugöt rumoh. Lam rumoh seumayang, berarti anda sedang salat di dalam musala yang bersumber dari harta haram. Putra? Hai cupo. Maka jih lôn peugah bunoe kan. Hana eu teuka tapeugah meusalah harta hareuem ka tahu-tahu. Hana peugah hai tadi. Wajéb peugah. Oh Teungku, meusidroe hana lé hampa, ilôn na kujua hareuta jih. Jih hana lé uroe nyoe ka maté, ahli waréh pih tan, ka gaéb banmandum. Cok hareuta nyan, seudeukah, niet pahala beutôh keupada peumilék hareuta. Sulit, dosa yang berkaitan dengan manusia neupeugah, asyghalun wa as'abun. Sulit, sukar. Hék that lakée meu'ah Teungku. Meunyoe dosa berkaitan ngon manusia, hék that lakée meu'ah. Dan Allah Taala sendiri han akan geupeuamphon dosa geutanyoe yang berkaitan dengan manusia. Nyang geupeuamphon dosa lé Allah adalah dosa bainan nas wa bainallah, antara geutanyoe dengan Allah Taala. Adapun dosa bainan nas, dosa antar manusia, han geupeuamphon lé Allah, keucuali ilakée meu'ah. Geutanyoe ka lheueh taubat gob, han geupeuamphon lé Allah meunyoe gohlom lakée meu'ah. Nyan geukira dosa yang berkaitan dengan manusia, karena dosa Teungku lhée boh. Yang pertama, dosa karena takeubah ata wajéb, hana taseumbahyang, wajéb qada. Soe peugah wajéb qada? Ijma ulama. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali. Berbeda pendapat, na beda. Meunyoe Imam Syafi'i wajéb qada, jeuet eunteuk. Meunyoe seumbahyang ata tatinggai nyan karena uzur, seperti teungeut atau lupa. Dalam mazhab Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali, seumbahyang wajéb qada segera. Apakah takeubah seumbahyang dengan sengaja atau tidak sengaja? Nyan wajéb takada. Han tatem kada kan dosa teuh. Ubé raya dosa. Man takalon ju keudroe teuh Teungku. Dimna ka hana taseumbahyang, kiban cara takada? Kada beuteurtib. Lheueh seumbahyang luhô, kada luhô. Lheueh seumbahyang asa, kada asa. Lheueh seumbahyang meugreb, kada meugreb. Hingga seterusnya. Maka nyang muda-muda, bék lé tinggai-tinggai seumbahyang. Na cocok? Cocok. Memang meunyoe ureuëng Pidie nyoe, ibarat gak-gak that akai, beutah-beutah that, peue nyang taanggôk mandum ganggu. Nyang han tem geupeubuet. Ha, kiban? Ha, beuraya tu. Neutanyong ya, pun tanyong. Ka, woe bak thot. Nyan dosa antara Allah Taala. Geutanyoe na tajieb khamar, wajéb lakée meu'ah bak Allah Taala. Ka lheueh tapiep bakong, ka lheueh tapiep éh, wajéb lakée meu'ah bak Allah Taala. Karena Allah Taala neupeugah, "Wala taqrabus shalah wa antum sukara." Jangan kamu dekati sembahyang jika kamu dalam keadaan mabuk, sehingga dosa mabuk. Naudzubillah, rayeuk na dosa. Nyan ban. Nyan, ambil keu geuyue jieb ie dua tu. Ka. Woe lom bak thot. Na hék lom, hana hék. Pakon hék? Ilong kudang ureuëng droeneuh duek, pane na hék? Hana, hana hék. Pakon hana hék? Karena duek kalon pahala cukup raya geubri lé Allah Taala. Raya that pahala. Dakwah nyoe. Lôn keudakwah malam nyoe kan, meusidroe hana manfaat kan? Hana até. Ya, para malaikat nyoe sedang bersaksi, sedang berterbangan di atas awan-awan. Geukalon ureuëng gampông Rawa sedang mendengar dakwah. Seolah-olah geukheun lé malaikat geuék saksi bak Allah Taala, "Wahai Allah, na masyarakat, na hamba Droeneuh di gampông Rawa nyang teungoh idakwah dan ureuëng gampông geudeungoe dan muphom, kiban cara, ya Allah?" Geuteu'oh lé Allah Taala, teutap na pahala. Mungken kaleng-kaleng ureuëng deungoe dakwah. Hai, sidroe-droe sagai Mama Betty nyang biasa. Ha? Sabab ureuëng deungoe dakwah nyoe lhée boh jih. Mama Betty, Mak Eli, kaleng-kaleng. Ka dipo, woe bak thot. Ka teulanjur khamar, wajéb tau. Na neumeusumpah, neuingkari sumpah, karena dosa nyang paleng rayeuk nyang bak lôn peugah bunoe ka neumien nyan. Nyang keudua adalah yaminul ghamus, sumpah bohong, sumpah palsu. Ka lheueh neujok péng lakoe neuh kan, neumeusumpah demi Allah Taala neupeugah hana kan, nyan sumpah bohong. Lakoe meusaja geukeubah péng lam kéh kan, watée neurah bajée neucue lé droeneuh kan, hana neupeugah kan, neumeusumpah lom, hana, nyan sumpah bohong. Watée deungon lakoe neuduek lam kéh neucue péng lakoe kan, neupeugah hana kan, sumpah bohong. Nyan na nyang cue péng lakoe. Oh, Teungku, kiban han khusyuk, ilôn lakoe kumeusapeue hana geubi, sapeue hana geubloe, kiban cara tun. Dimna khusyuk, kadang engkau saboh tumpôk, breueh daré, boh tomat, campli, bawang, ték, galak ték. Laju watée dapeuet sentase 12.000, satu 12.000 tu. Bèk teutu leubeh. Lanjut, karena salah saboh tabiat ureueng inong, tabiat tikoh. Peue makna tabiat tikoh, Teungku? Awak cucu péng lakoe. Maka droeneuh lakoe, watée kalon peurumoh na cucu péng droeneuh nyang keu ureueng tikoh. Na tabiat ureueng inong model meunan inoe. Ha, na. Sidroe-droe sagai tikoh teng. Maka kiban cara ureueng teulanjur geumeusumpah palsu, wajéb bayar kafarah. Peue kafarah? Memerdekakan budak nyang mukminah atau mukmin. Oh, nyang hana sanggob, fa it'amu miskinan au fakir, bri pakaian atau makanan kepada 10 droe fakir dan 10 droe ureueng miskin. Itu jika tidak sanggup, maka puasa tiga kali, artinya 3 hari. Bahaya that sumpah-sumpah bohong nyan. Demi Allah lôn hana hai nyang agam. Padahai nyan wajéb bayeue kafarah sumpah. Lakoe neupih meunan kan, hana hai mai dara, ilôn hana kumeucawé ngon peurumoh gob, beutôi kusumpah, ku hana, padahai na kan, wajéb bayeue kafarah sumpah. Bèk tulé-tulé ngon ureueng inong, biasa aju, kadang ku sakét até ureueng inong nyang tulé-tulé. Idong ureueng inong, watèe neutanyong bak lakoe, "Bang, peue han kudeungoe ka lheueh meukawen laén saboh teuk nyan?" "Hana." "Beutôi, Bang?" "Beutôi." "Bèk neumeusulet ngon lôn." "Beutôi hana kumeusulet." Nyan bèk neutanyong lé, takot kumeusulet lôn peue. Iem ju keudeh. Nyan cok, saba ju keudeh. Meunyoe na ka keunan, meunyoe na, alhamdulillah. Oh, keudroe biet-biet na, saba. Pakon saba Teungku? Karena ka meunan ka meutuléh lé Allah Taala. Ka meunan meutuléh, kiban tapeugah teuma. Na sibuleuen geumeukawen ngon peurumoh keudua, tadeukati lakoe teuh. "Bang, kumita peurumoh nyang keulhèe saboh teuk keu droeneuh jih." Laki lakoe pakon geuh that akai teuh. Jeuet buhan. Jeuet hai. Beudôh geutanyoe peurumoh nyang phôn, nyang mita peurumoh nyang keulhèe keu lakoe. Ban lheueh tamita ka meureumpok, tawoe, "Bang, nyoe pat peurumoh keulhèe keu droeneuh beuh?" Neu kiban lagak mantong. Barô saboh aneuk janda. Na tanoh blang seunteurang mata lampu cukup jai. ATM duit le, hana patah-patah. Geuseuôt gét. Na sibuleuen geumeukawen dua tu, neucok HP neutelepon peurumoh keudua. Telepon, "Assalamualaikum, Pak Jata." "Na nyoe pat?" "Wéh-wéh ju beuh. Lakoe geuh ka icok lé gob." Nyan Teungku kan watèe bak peugah peurumoh keudua, bak peurumoh nyang keudua, bahwa lakoe jih ka icok lé peurumoh nyang keulhèe, nyan sakét watèe jimadu geutanyoe lé peurumoh keudua, gadôh ju. Hana teurasa lé. Takheun lom, nyan cok rasa, awai ka sakét até kèe, cok. Nyang meunan cupo cara poh lakoe poligami, bèk beungèh-beungèh. Watèe ka neudeungoe lakoe meukawen laén saboh teuk, neumita nyang keulhèe, na sakét até peurumoh nyang keudua. Idong na sakét até, hana lé, hana lé droeneuh. Sabab ka sakét that-that keunoe watèe phôn. Reumak dadaku. Sabab ureueng inong nyan ka meunyoe deungoe lakoe geupoligami cukup sakét até. Pat sakét nyoe inoe. Kiban sakét nyan, pokok jih inoe sakét. Angkeu kiban. Ho, hana kutoh cerita. Pokok jih sakét that-that. Nyan tanda hana sakét. Pura-pura. Pura-pura sakét. Maka bèk sumpah-sumpah palsu. Nyang muda-muda biasa that bak keudè kupi nyan. Demi Allah lôn hana hai. Nya, padahai na wajéb bayeue kafarah sumpah. Bèk maya-maya. Ka, na teuingat? Ka kan? Aneuk woe bak that lam cupo. Na teuingat beutôi? Keudè bak desya bunoe pun na teuingat nyoe. Ureueng pijit di carông-carông dah. Meuri, ukèe geutupat-tupat dah tu. Ka kan? Dah. Ka hék wahai. Dakwah ka 2 jeuem. Kaum mak, kaum ayah, calon jenazah yang dimuliakan oleh Allah Taala. Nyan cara taubat. Meunyoe ka teulanjur tameusumpah, nyan dosa antara geutanyoe deungon Allah Taala. Nyang keulhèe, dosa antara geutanyoe deungon manusia. Salah saboh jih adalah maruah, keuhormatan. Droeneuh lakoe na peukaru peurumoh gob. Droeneuh peurumoh na peukaru lakoe gob. Nyang muda-muda na peukaru aneuk dara gob, nyang dara-dara na mat-mat agam gob. Nyan dosa bainan nas, antara manusia. Khilaf ulama cara taubat. Droe keu nyang muda-muda kan terlanjur ka bak aneuk dara gob kan, khilaf ulama. Saboh peundapat geupeugah wajéb neulakée meu'ah bak yah si dara. Mang teuh aneuk dara lôn, iba lé jih neulakée meu'ah nyan tapak umpat. 42 jumoh bukai. Meunyoe yah lôn nyoe ka meunan. Jép, bukan tidak ada ka peugah. Ambil gambar awai ka peugah. Sabab lé nyoe beda jiko. Ma uroe nyoe ngon ma jameun beda. Beda jih tebal, bukan tipis. Ma lawét nyoe, ijak sidroe aneuk agam, iwoe dari Malaysia, keunoe ipatut Timberland, luweue libah, bajée libah, keunoe topi pèk libah, jak bak neugara geutanyoe, imé adé kak nah saboh, ilakée nibak ma, langsong seuôt, "Göt, hati-hati that beujalan." Na bangai ma? Na bangai yah? Na lom nyang paleng parah, aneuk dara itijik lé agam, ikeue ma, ikeue yah. Ya, ikeue hai ikeue meuteue bangai yah. Hai ikeue. Yah, jadi bak keudè kupi aneuk dara ni, hehehe, lé keu Honda gak kan? Meunoe latih beukeulamat ni, beutôi keujak, beutôi kawoe. Bangai. Beutôi-beutôi bangai. Hana malée ni ngon Allah Taala. Malée. Meunyoe kée yah, iba aneuk dara kée meunan, kututong Honda, Honda kutôp, ureueng kutôp. Uya dan aneuk dara geutanyoe, tanyoe nyang bimpeue ni, geutanyoe nyang bipèng ni, geutanyoe nyang bloe bajée, mangat that ya tijik-tijik lé gob, tijik-tijik pré. Minyeuk 7.000 pirak sagai modal. Ba alo-alo, puta-puta, hing-hing inan, khem-khem inan. Tentang dunia ini milik kita berdua. Adik makan batu, abang makan batu. Ha, ni nyang lagée biasa aju tu. Ha, aju eko angin tu. Hai, nyang muda-muda, nyang mudi-mudi nyang penting. Bék sagai-sagai terjebak dengan kata-kata gombal para pemuda. Karena beuneuyakin lé droeneuh nyang dara-dara, hati droeneuh adalah teulinga. Karena droe nyang muda-muda bék kasayangkan bagi ureueng inong. Ureueng inong nyan até nyan, peue nyang takan langsong jeuet. Langsong jeuet. Poh 12 malam dek rindu dah, ya, teupakat kiban cara teumambang, ya. Nyoe ka kiban cara ka habéh. Mak pat dek lam kama blah adék. Adék teuloe. Kubajée adék tu daster, kumerek Mickey Mouse. Ha, ilôn aneuk muda, udeb lam kalangan aneuk muda yang selalu memberi tutorial cara keluar daripada dosa. Ilôn awak ureueng muda, aneuk muda ke? Aneuk muda. Meutelah that rugoe teungoh. Cok aneuk dara peugah, "Neuh, na sayang keu ureueng syiek? Neuh, na sayang keu bunda? Na sayang keu mami neuh?" Peugah akai neuh, bék jak-jak nyang kon mahram neuh. Nyang nyoe na that katuri kon neuh. Nyang na that droe keuh aneuk dara hai, nyang na that droe keuh. Nyang peutama, ridha. Musaharah. Mak. Nasab, ridha, musaharah. Musaharah dua, muakkad dan muabbad. Musaharah muabbad nyang mahram jih beukeukalan seulama-lama jih, yaitu mak tuan. Yah tuan, nyan ma droe nyan, nyan yah droe teuh, hana akan batal wudhu walaupun ka cre ngon aneuk. Lawét nyoe kon, meunyoe keu ma droe, hana teupeh angén, meunyoe keu mak tuan ni, hana utong dua. Gimana keu ma tuan? Meunyoe keu ma droe hana teupeh angén. Meunyoe keu ma tuan ni, jeuet meunan-meunan, bangai meulintée. Kalau kupeugah jameun bék nyan. Hai, ma tuan ngon ma droe keu nyan, ma droe keu nyan. Nyang geukheun deungon mahram, nasab, lewat musaharah nyang muabbad. Nyang beukeukalan seulama-seulama jih mahram, walaupun ka cre ngon aneuk jih. Nyang keudua, musaharah lewat muakkad. Makna muakkad lagée contoh adék ipar, adék ureueng inong, nyan mahram, mahram muakkad. Tetapi mahram jih berlaku di saat geutanyoe meukawen ngon kak jih atau ngon adoe jih. Nyan mahram. Arti jih meunyoe keuneuk peugah, di saat ka teumeukawen ngon kak, hana meukawen ngon adoe. Di saat teungoh meukawen ngon adoe, hana meukawen ngon kak. Arti jih, hanjeuet peusapat saboh rumoh, inan adoe, inan kak. Nyang geukheun musaharah lewat muakkad. Na batal wudhu ngon adék ipar? Batal. Jeuet khulwah ngon adék ipar? Hanjeuet. Jeuet jak-jak ngon adék ipar? Hanjeuet. Dosis nyang na bak adék ipar leubeh bahaya daripada dosis nyang na bak Iblih. Bahaya that nyan. Alah teungku, meu adék ipar ka hana peue-peue. Bangai gob. Hai, meungon abang seupupu teuh, hanjeuet khulwah, hanjeuet ék saboh honda bonceng, droeneuh likot. Abang seupupu ba. Hanjeuet. Pulang jak teupi-teupi lam sini-sini. Maka jih lah nyang dong beurapi. Yah dagang jauh laôt, ma jak u buleuen. Nampak? Hai, abang seupupu nan turi? Nan turi? Nyoe yah, kan? Nyoe adoe yah. Yah na aneuk, yah nyoe na aneuk beuinong. Adoe yah nyoe aneuk agam. Aneuk agam yah nyoe ngon aneuk abang yah jih, meukawen dua ita. Nyang geukheun deungon sapupu. Nyang hanjeuet, yah nyoe geumeukawen ngon aneuk abang geuh. Yah nyoe geumeukawen, abang nyoe geumeukawen ngon aneuk adoe geuh, nyan nyang hanjeuet. Meunyoe nyoe seupupu, oh, seupupu sah nikah, sah. Maka jih kon mahram. Hanjeuet khulwah antara seupupu ngon adék seupupu. Bék bangai. Bék jak bonceng-bonceng, nak keubah hana peue-peue hai nyak dara, na abang seupupu di rumoh. Bangai lom. Hai, hati-hati, kemaksiatan terjadi di mana-mana. Bahaya. Nyoe malam nyoe bere tau. Pajan lom keunoe rhah gampông nyoe. Memang meuri watèe geutamong laén that bhèe gampông nyoe. Maka geumeurah aju na nyoe. Na deungoe cupo? Ka. Maka jih ngon adoe seupupu bèk khulwat. Nyang keudua, nasab lewat ridha. Ya, idroeneuh meusaji, na neupiep susu bak Bang Ham. Icupo jih pih na geupiep susu bak Bang Ham. Saboh susu dua nyan kan? Nyan dua nyan hana meunikah lé. Geukheun na ridha. Oh, keudroe tatanyong lom, mai lôn teungku meunyoe na kira mahram? Hana. Karena nyang geukira mahram, aneuk nyang gohlom balek, aneuk nyang gohlom beurakal. Ya, meunyoe aneuk miet mantong céb-céb, nyan nyang kira mahram. Meuseu peurumoh nyoe ka balek, geutanyoe ka balek, ka lheueh tameunikah. Nyan na kira ridha? Hana. Hana kira ridha lé, teurobot di. Nyang keunan keulebihan hebat that ureueng inong. Nan tuka cupo pakon hebat ureueng inong. Nan tuka cupo pakon mulia that ureueng inong. Nan tuka cupo dakwah Rasulullah bak khutbah wada lhèe goe geuulang-ulang lé Rasulullah. Hai, ka peumulia ureueng inong, ka peumulia ureueng inong, ka peumulia ureueng inong. Han patéh lom kitab Nurul Yakin bak khutbah wada. Lhèe goe geuulang, ka peumulia ureueng inong, ka peumulia ureueng inong, ka peumulia ureueng inong. Hebat that ureueng inong. Pakon teungku mulia dan hebat ureueng inong? Nyang phôn. Nyang phôn that menetap di Masjidil Haram, ureueng inong peue ureueng agam? Hah? Ureueng inong, toh nan. Maka jih bèk neubeuet-beuet pun bicara. Toh nan? Siti Hajar, istrinya Nabi Ibrahim alaihissalam. Seorang saudagar yang kaya raya, yang dulunya kafir, kemudian masuk Islam, berjuang bersama Rasulullah, menegakkan kalimatul haq. Ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong, toh nan? Khadijah, nyan nyang phôn that tamong Islam ngon Rasulullah. Kon ureueng agam, ureueng agam dipeududoe that. Ureueng inong. Nyang phôn that berjihad fi sabilillah, geuprang kafé, geutak kafé, geutembak kafé, geucang kafé lagèe geucang ôn libu putôh. Ureueng inong peue ureueng Islam? Ah, ureueng inong peue ureueng agam? Kan. Nyan tanyoe keuneuk kalon, na fokus neudeungoe, rupa jih fokus that. Ah, dan ni, meunyoe lôn salah, langsung teukeujot. Cuti deungoe tu. Ah, nyang berjihad phôn that meulawan kafé, nyang prang kafé, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong, soe nan? Soe nan? Syahidah Umayyah. Maknya Amar ibnu Amar. Ya. Saboh teuk. Nyang dipeugah lé Rasulullah, siapa saja memiliki tiga anak gadis, kemudian mereka didik, mereka tarbiyah, geupeuturi Allah, geupeuturi Rasulullah, geupeuturi ulama, sehingga jeuet keu ureueng-ureueng nyang salehah, sehingga geujanjikan syurga lewat jeuet keu tebusan daripada api neraka. Ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong. Na hayeue ureueng inong? Na hebat ureueng inong? Pakon hayeue ureueng inong, pakon hebat ureueng inong? Karena Rasulullah, karena Rasulullah, lewat berkat lahé Rasulullah, geuangkat martabat ureueng inong jeuet keu ureueng-ureueng nyang mulia dan hebat-hebat. Lawét nyoe ureueng inong dum Mama Betty. Pakon? Menurut zaman, dah sajoe ureueng inong nyoe raja, ratu. Ibaratnya seorang perempuan yang duduk di dalam istana, watèe uroe cèt ukèe, manok, pajoh peuen, seumayang ya. Angkanya tugaih ureueng inong, hai ureueng inong, na wajéb droen magun? Hana. Na wajéb droen seumeurah? Hana. Na wajéb geumampoh rumoh? Hana. Na wajéb pi susu aneuk? Hana. Na wajéb pi susu, nyan nyang wajéb. Laén hana wajéb. Seumeurah hana wajéb, seumeurah hana wajéb, pi susu aneuk hana wajéb, teumampoh hana wajéb. Nyang jih bunoe sagai saboh nyang wajéb. Hana wajéb. Ureueng inong nyan tugaih cok sikin, kru-kru ukèe, cèt-cèt ukèe, manok, boh parfum, solek-solek, sôk bajèe, santai. Angkanya nyan tugaih ureueng inong, raja, ratu. Tugaih ureueng agam seumeurah. Wahai seumeurah, ya apa belum duit? Tugaih ureueng agam, bi susu keu aneuk. Ulôn teungku hana susu. Ah, meunyoe hana susu, ya pupah, ya pupah piep susu keu aneuk geutanyoe. Maka jameun masa Rasulullah, na ibu susu soe nan? Halimatus Sa'diyah, nyan ibu susu Nabi nyan. Nyang geupupah untuk piep susu keu Nabi. Pakon? Karena memang jameun hana wajéb piep susu. Na wajéb teumampoh? Hana, oh, teungku hana mangat ilôn ureueng agam kumat piampong, lôn jauh teumpat pupong jih. Hana wajéb, kamoe ureueng inong bos. Kamoe ureueng inong bos. Tidak boleh diganggu-ganggu. Watèe na pajoh bu, bukon abu nyang di meja. Watèe na sôk bajèe, bajèe ka lheueh meurah, ka lheueh meugosok. Kamoe bos. Lawét nyoe, taseumeurah tatem, magun tatem, aneuk tatem jaga, tapi susu keu aneuk, tapi seumangat keu gobnyan, tapi motivasi keu gobnyan, tajaga hareuta gobnyan, akai meuteue lam gobnyan. Han, teupo até nyang sakét. Man teungku pakon si ureueng agam, lawét ureueng inong lawét nyoe geutem seumeurah, geutem magun, geutem nyoe, geutem jih? Karena ureueng inong lawét nyoe ka carông-carông. Karena ureueng inong lawét nyoe ka na beuet. Watèe geujak beuet geuturah lé gurèe geuh, sidroe ureueng inong nyang tem magun keu lakoe, iteubiet ruoh, tetesan keringat yang keluar karena khadem kepada suami, setetes ruoh akan ék dipadam api neraka jahanam. Bak geuseumeurah, iteubiet ruoh, ruoh nyan iék saksi bak malaikat, jeuet keu tasbèh. Geujaga aneuk, geubi susu aneuk, geutugot ôk aneuk. Heulaian rambut nyang na bak ulèe aneuk akan diucap istighfar keu ureuëng syiek. Sidroe lakoe nyang maté dalam keuadaan khadem keupada lakoe, teumbus u dalam syurga dan akan neuangkat lé Allah Taala, akan jeuet keu panglima bidadari di dalam syurga. Panglima, panglima. Kon tentara, panglima. Man Teungku, meuseumpeurumoh lôn watée lam donya meunoe, watée khém jeuet keu panglima, teutap panglima. Karena keusalehan ureuëng inong, walaupun jeuet seumayang, jeuet puasa, jeuet ibadat, zakeuet, haji, umrah, ngon lakoe hana teunang até lakoe, neuraka bleue. Dumban beujeuet jeuet ibadat tu ureuëng inong, malam neutahajud, aléh poh kureueng neuseumayang duha, neubaca doa lom. Allahumma inna duhaa duhauka, wal bahaa bahauka, wal jamala jamaluka, wal quwwata quwwatuka. Kan? Hana yum cupo, meunyoe ya agam-agam jih sakét até keu droeneuh. Seandai jih bak tuboh ureuëng agam, dari ujong ôk sampai ujong gaki, na neuh mandum, geuyue lieh lé lakoe, wajéb lieh. Nyang ban rayeuk khadem keu lakoe, maka karena nyan ureuëng inong geuteumeurah, geumagun, geujaga aneuk, geujaga geutanyoe, geubri seumangat, geubri motivasi. Karena nyan, man galak raya ka tem, meunyoe boka ureuëng inong nyang barô, meunyoe kon gara-gara pahala neutem magun. Meunyoe kon gara-gara pahala neutem teumeurah. Ha, karena tateupeue lé geutanyoe rayeuk that pahala. Ya Allah, neubi ureuëng inong gampông nyoe beujeuet keu ureuëng inong kaméng meumandum. Amin jeuet teuôt ha. Yeh, ya, teuôt ureuëng inong kaméng. Hai cupo, ureuëng inong kaméng nyan, ureuëng inong nyang jeuet seumayang. Ureuëng inong jak beuet, jak beuet, gét akai, gét akhlak, kon lagée kala jengking. Neuteu'oh ureuëng inong kala jengking. Nyan watée uroe ya sita-sita rumoh gob. Pat-pat rumoh gob na gaya. Nyan duek bak jambo mupat teuk gob. Sira u gutée mupat. Nyang biasa ureuëng inong muda meunan na. Gob peugöt pesta, geutanyoe jak lom neuraka. Sira maku na cang-cang beureuteuek inan kana, cang-cang beutomat, abéh gupat gob. Oh, bangai-bangai. Ikei gram tu. Pesta galak geupeugah haba keu gob. Abah-abah moh. Maka ka lheueh peugah bunoe, mita ureuëng inong nyang na peungaséh. Peugah bunoe peungaséh ureuëng inong nyang phon. Na teuingat ni, peugah. Mungken lôn na teuingat ulée nyang teuingat. Nyan gohlom mau dakwah. Karena lahé Nabi ka rara tuboh. Jadi ureuëng lôn pakon hana neuwoe. Ha? Ilôn ka bunoe ka peugah lagée abah beubuoh, ya boleh beubuoh. Nak piôh, nak piôh, nak piôh. Ha? Ipo mu lam mata. Nyan na turi lôn kan? Sampai singoh meureumpok bak along-along na neutegur. Neutegur. Nyan teungku dakwah ureuëng nyan. Ha, neutegur, beuh? Ha, neutegur laju. Teungku. Teungku na keunong. Beuh? Ka, woe bak thot. Peungaséh ureuëng inong nyang phon bunoe, beumangat masak. Beubeda antara kuah teucrah deungon lincah. Nyang keulhée, peungaséh ureuëng, nyang keudua, peungaséh ureuëng inong. Peungaséh ureuëng inong nyang keudua, tak nyoe, tak nyoe. Bék kuat that. Bék kuat that, jak. Bék titik nyang tak linto na droe ni. Linto nyang na droe, dara barô cupo jih na droe ni. Mandum-mandum khanduri na droe ni. Nyang payah gantoe tak mata kuat droe ni. Kamoe teupeu jak u, hôi noe jak u laôt buglé noe. Oh, u laôt. Jak trép kupat. Woe nyan, keumpang jok piléh. Ilôn lam siuroe dua pat khanduri. Woe pesta na acara nujoh lom. Ka payah bloe saka bubôk kupi lom. Saka 12 ribée, bubôk kupi 6 ribée, ka 20 lom. Gaji sibilék saboh tumpôk. Maka jih ureuëng lakoe nyoe lôn teuta tahe bak keudè kupi. Teukeudeh tahe, udah kupike lagée nyoe lôn keumeukawén, jamaah hai kong kawén. Maka udah dekat ureuëng agam cupo lagée nyoe, abah lagée teuyup ngon. Umi hana geuteumpok pruet lé. Ôk hana geuteumpok ko lé. Geutanyong lé ureueng agam, peubuet bak keudè kupi sabe. Alah, mangat inoe lupi lé. Lé ka cuba. Watèe geupike rumoh hai geupike. Geucre, deh. Meunoe ureueng peugah. Dia kata, brok akai lah, keunoe keudroe. Nyan cukup parah meunyoe meunan peunyakét. Meunyoe le gasien brok akai, nyan cukup jrat teuh. Nyan meunyoe peunyakét overdosis biasa. Hana ubat, meunyoe kon maté. Meukiban cara teungku, nyang mantong udép, nyang brok-brok akai, peugah akai. Ha, bèk sampai le gasien brok akai lom. Bèk sampai le tabantu, bukan bantu kèe nyang pempu lagèe nyoe, ha, brok akai tu. Dah, peungaséh nyang keu lhèe droeneuh ureueng inong, bèk le takot galak. Peungaséh keu ureueng agam, supaya ureueng agam itu betah di rumah. Ya, kan? Supaya ureueng agam itu di mana saja dia pergi, dia tetap mengingat kita. Ha. Ya, guna peungaséh ya. Peungaséh nyang keu lhèe ureueng inong, bèk le takot galak. Adak bit that galak neutipeu, neupeugah beugöt-göt bak lakoe. Bang, enteuk meunyoe na seumbahyang-seumbahyang jeunazah, neukeubah amplop. Bèk neupabéh. Peugah meunan. Lôn enteuk meunyoe na péng neubloe jilbab teuh. Man jilbab awai ho ka? Hai na jilbab awai, watèe kusôk, kai teubiet ôk droeneuh. Peugah, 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 peugah. Bèk deuh-deuh lakau. Bèk dikheun, hai bang, neubloe jilbab teuh, tasabai lé. Lagèe nyoe teungoh hana péng, tu sabat-sabat sabe lé. Droeneuh meunyoe keu lôn teungoh ék neubloe jilbab teuh. Hana, meunyoe na pasti lôn bloe, lôn mita di keudroeneuh. Ha, geulée lakoe, putih neumeukawen meunyoe ék neubloe jilbab teuh. Nyan boh sôk, meureugam ju keudroe meunoe, ha. Nyan hana geuthèe, ha. Meureugam ju keudroe. Meunyoe geuculok lam ié, hai deungon ié tu. Bang geubeuet, bang geubeuet. Ah, tamong. Nyoe kalau kupeugah jameun, hana kutem ngon droe ku. Hana kutem ngon droe, keupeue nak paksa lôn meukawen. Nah, ka masa lalu ju. Sebab peue bunoe, karena le that peue galak, maka bèk le that peue hawa. Beuh keinginan nyan. Dan teuh ureueng agam hana wajéb pi keinginan keu ureueng inong. Nyang wajéb jeuet keubutuhan. Sabab ureueng inong nyan memang peue nyang geuh mata geuh. Memang meunan beutôi ureueng inong nyan memang, karena perempuan itu mencintai keindahan. Maka jih ureueng inong geujak bak rumoh nyoe geukalon gorden warna jih keu hawa jih. Geujak bak kak jih geukalon gorden model laén warna laén jih keu hawa jih. Geujak beuet majelis taklim geukalon jilbab cupo nyang lagak keudéh jilbab cupo nyan nyan geutang. Geujak bak pesta lagak keudéh bajèe, peue kheun, nyang bajèe hikmat nyan, rapi keudéh tapakai meuri, lumpia jantong tu. Padum sipasang sijuta peuet. Oh, engkau kau je leh. Bèk cupo, bèk le that peue galak. Kamoe ureueng agam, seubeutôi jih hana peureulèe jak ceuritakan bak droeneuh ureueng inong. Kasih sayang kamoe, rasa cinta kamoe, rasa rindu kamoe, tidak perlu kuceritakan pada kalian, tidak akan paham. Biarkan daku dan Allah Taala saja yang tahulah. Rasa cinta kami lelaki untuk istri itu sangat dalam, sedalam lautan. Bukan. Karena dalamnya lautan bisa diukur, dalamnya cinta kami lelaki untukmu, wahai istri, tidak dapat diukur. Cuma hana kupeugah sagai, hana kujak kheun, "Hai mai dara, ilôn na kubrat sayang keu gata, brat that cinta keu gata." Beutôi lôn peugah, nama gata na ka teutinta inoe deungon tinta emas. Yang tidak mungkin dihapuskan oleh wanita-wanita yang lain di dalam dunia ini, kecuali na nyang leubeh lagak bak droe keuh. Hana meukeun sagai. Seubeutôi jih cukôp brat sayang, cukôp brat cinta. Oh, maka uroe malam kamoe usaha, kamoe bekerja demi ureueng, demi ureueng droeneuh. Nyoe hana. Kamoe éh-éh keudroe. Keudeh-keudeh keudroe, duek keudeh pi, beuet kupi saboh, mutang lé. Duek nyang ka rukok nibak, teungoh meunan lé lom. Pakon ureueng nyang jak u laôt, nyang jak u laôt, jak uneuen, nyang jak uneuen, jak u glé, karena droeneuh. Maka watée kamoe teubiet jak mita rezeki, seolah-olah kami menitipkan pesan, "Wahai istriku kusayang, wahai istriku yang kucintai, di saat aku tidak ada di rumah, jagalah amanah suami. Bék patat-patat, bék jak meuupat-upat keu gob, bék peudeuh-peudeuh aurat bak gob, jaga aneuk, jok pendidikan keu aneuk." Nyan peusan watée kamoe jak teubiet jak mita rezeki, nyang hana mungken kupeugah tiep-tiep uroe. Na muphom? Na muphom? Karena kan kunci kebahagiaan ureueng inong, yang pertama, taat keu Allah. Kedua, taat keu Rasul. Nyang keulhèe, taat keu lakoe. Sehingga ureueng inong watée maté, lheueh geutanyong seumbahyang, langsong geutanyong teuntang lakoe. Hana geutanyong puasa, zakeuet, haji, umrah, hana geutanyong. Nyang geutanyong, "Ngon lakoe gata seumasa lam dunia kiban?" Nyan langsong geutanyong. Hana geutanyong puasa kiban, hana. Lheueh seumbahyang langsong ngon lakoe. Oh, lôn ngon lakoe kujameun. Ah, lagèe haba nyan pih, asai bacut salah langsong kuteugom. Watée kuéh ka poh 3 malam geupeugoe lôn. Mai, beudôh-beudôh lé, nyang paki lé that. Barô ya éh. Maka kadang-kadang nyang darah-darah mati ka lalu ma teungoh jah poh 3 malam. Nah, putih titik. Nyang poh 3 malam. Ladôm na cit lakoe nyang brôk akai. Bèk lé takheun inong peugoe tanyoe seumayang tahajud, tapeugoe jih beungèh. Bah, neubeudôh lé taseumayang tahajud dua lé. Peue makna tahajud? Dan lé lakoe, tahajud, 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 tahajud. Hai peue hana makna tahajud? Makna tahajud kon hajjada. Hajjada, yuhajjidu, fa'ala, yufa'il. Astagfirullah. Nyoe jebakan Batman. Kah, jak tatahajud ya. Beungèh keu geutanyoe. Na lom nyang laén bayang. Bèk lé takheun keuneuk peulimbot geutanyoe. Ija nyang kali talimbot geutanyoe, geutarek limbot geutanyoe. Nyang ban beutôi kan itu. Maka itu peuleueh dalam kawinan dara ni, beuh. Neukalon lakoe, dijak lakoe, ijak calon dara baru rumoh. Tanyong jih phôn. Taseumayang. Ya, peue leman baju. Kira-kira ini jak meurintah, kumis bèk koh-koh lé. Beugagah baju. Na taseumayang. Nah. Na tinggai-tinggai. Tiga na, tiga dan. Na kaya beuet. Nah. Padum thôn kah? Nah. Beuet thôn. Peugah ka jeuet tu. Ha, baru deungoe meunoe. Oh, ya boleh, boleh. Bèk ya ni. Bèk ya ni. Hai, singoh geutanyoe ureueng chik ka maté, tawoe bak Allah, takeubah meulintèe lam donya. Bèk sampai meulintèe teumuktak uya. Keuneuk sabab hana peugah. Neumita meulintèe nyang na beuet lagèe peugah-peugah lé gurèe tu. Minta ureueng nyoe, watèe malam tarawèh idang mukminat, uroe raya ikôt bah uroe raya, geutanyoe lé ureueng, soe khutbah keunoe, hai peue soe ka meulintèe lé. Mang tu meulintèe nyoe kaya-kaya. Tiga iwong laén moto. Lhèe buleuen, Kapolres pih jih keunoe. Idang bunoe soe idroe. Oh, lhèe soe pih. Dan meulintèe geutanyoe. Inan bangga neuh po. Ya, inan bangga neuh. Salah. Salah dah. Ijak ida imeum, soe da imeum lam tarawèh mangat deh, hana tathèe habéh tarawèh. Hai peue hana kateutoe kan meulintèe jasmani. Na bangga. Bangga tu. Nyoe meulintèe, bila meuwèt-wèt. As-salatut tarawih rahimakumullah, Allahummahdini fiman hadait. Nyan meulintèe. Salah. Salah. Hai, bèk neuanggap teungku hana masa depan lé, kan jameun nyan. Nyoe jameun teungku-teungku beraksi. Oh, hebat-hebat dah teungku lom nyoe. Ganteng-ganteng, brong-brong, kaya-kaya lom. Pan kalon hai tumpok moto nyang peudong rumoh jih. Walaupun moto rental ho bilai. Tumpok moto. Ha? Kalon tumpok moto. Ha. Sebetulnya apa yang dia cerita tadi nah? Hampa nah. Bunoe teupeu lé droeneuh hana po hai. Aneuk neujak jok lam dayah na neudeungoe? Lam dayah ijak sikula na neudeungoe? Oh, ka hana neujak jok u dayah, bah ijak sikula, tapi jaga droe beugét-gét, na deungoe? Watèe seumayang, seumayang, na deungoe? Watèe woe sikula nyang mungken jak beuet, jak beuet, na deungoe? Sabab meunyoe jak sikula payah teuntèe mungken jak beuet, bukan na. Sabab rata-rata hana jak beuet. Pakon hana kajak beuet buklam? Ujian. Ujian itu penting. Pakon hana takapreh beuet? Pakon hana takapreh sikula? Demi ujian dayah. Pakon meunyoe ujian sikula ka tem preh dayah? Nyang kon peureuseh, jak bloe peubloe kubeue, jak bloe ongkop. Atau cok meuh dua tong ayam, peubloe meuh, jak peugah keu modal, ongkop-ongkop rumpun. Cok meuh dua tong ayam, peubloe cok meutoke rumpun. Dua uroe muka hana keu meukulat barang. Hah? Hana bangai meunan. Kon peureuseh lagèe ureueng sagoe. Nyak geutanyoe bangai, carông bangai, ngeut kan. Geutanyoe kaya teuh, nyang kaya mai kaya geupeubloe ju keudè meusaboh muka, geucok péng gajok keu sagoe. Lewat lah aneuk geutanyoe keu PNS. Lheueh nyan cok péng teuh buleuen. 3-3 juta. Rara maté inti jok 10 juta. Bangai that. Gara-gara gaji bèk asai, dia lheueh meureuka. Mah hana bangai. Tapeugah bak aneuk, "Neuk, modal nyang pat nyang na bak yah 200 juta neuk, cok neuk, puta keu modal." Walaupun cèk-cèk modal droe toke, ji bos. Hayeue. Walaupun muka ôn bayam ji bos. Hayeue. Ka cupo. Woe lom bak thot keudeh. Ho ka trok keunoe cupo? Ha? Ho? Kubu Malaya. Peungatéh, peungatéh. Peungatéh bunoe, bèk le that peue ga. Bèk le that peue galak. Na deungoe? Bèk le that peue hawa. Nyang keupeuet peungatéh geutanyoe ureueng inong keupada lakoe, beugöt akhlak, beugöt akai. Bèk beugöt akai keupada lakoe beuh. Bèk kuat dan pèt-pèt. Sabab ureueng inong hana tu'oh peugah haba pih lôn. Hana tu'oh peugah. Péng na, eumpeuen sép, lumpur bèrèh. Muka meukrok sép. Uhom. Udah urusan orang. Urusan uroe ada kumpul, pajoh ada kuon. Urusan muka-muka. Watèe taduek rumoh, bak keuneuk teubiet nyang mita rezeki. Teudawa pakon dilaksana kawan mita rezeki. Hana sakét. Maka ya agak-agak ingat, bèk salah-salah piléh peurumoh. Bahaya, beresiko. Nah, tengok, mita ureueng inong nyang salehah, nyang salehah. Sabab hék that mita jeulamé lawét ngon cupo, peugah sigoe teuk, pulang sigoe teuk. Hék that mita jeulamé. Meunyoe meureumpok darah pada usoh barang. Ha. Maaf, bukan kasar. Ini adalah realita yang terjadi sekarang. Aneuk dara geutanyoe, bri paplueng-paplueng di baba keunoe keudeh, jeulamé hanjeuet nyiek 17 malam. 17 mayam. Ai, maklum tu. Nyang meuuroe kacok ulo-ulo. Ka. Na deungoe cupo? Peuleueng-leueng that beuh, peuleueng-leueng piléh meuling, meuling tae. Nyan meunan, beubangga geutanyoe. Man aneuk geutanyoe kiban cara teungku, nak meureumpok peurumoh teungku, lagèe geupeugah lé gurèe. Nyang paleng mulia lam donya nyoe alim wal muta'allim. Ureueng beulajar ilmu agama dan ureueng nyang mengajari ilmu agama. Maka di saat droeneuh kan neumusuhi ureueng-ureueng peurunoe ilmu agama keu gob kan, nyan secara tidak langsung anda sedang bermusuhan dengan Allah Taala. Bèk neupiké kaleng-kaleng teungku nyoe. Hah. Hah. Hai. Aneuk droeneuh. Boka, nyang wajéb peurunoe peurumoh droe lé. Droeneuh peue teungku? Teungku. Teungku? Kon droeneuh. Droeneuh kan? Nyang wajéb peurunoe aneuk droeneuh, teungku peue droeneuh aneuk ayah. Ya. Keudroe geutem peurunoe lé teungku, seolah-olah geukheun meunoe. Walaupun hana geukheun. Neudeungoe na geukheun. Seolah-olah geukheun, droe keuh kajak mita eumpeuen ju keudeh, aneuk keuh kajok bakèe keunoe ngon babah putéh. Mana kheun teuka? Pakon na kheun? Karena geuakai gurèe teuh. Geupeurunoe aneuk geutanyoe, geupeuturi Allah Taala bak aneuk geutanyoe, geupeuturi ureueng syiek bak aneuk geutanyoe. Nasib bangke-bangke haram jadah nyang beungèh keu teungku. Ada katis. Hai, meunyoe hana teungku lam donya nyoe kan teusat udép. Kal bahaim, lagèe binatang, hana tatuho arah, hana tatuho arah tujuan, Karena teungku keuh nyang berjalan dakwah Rasulullah. Maka bék sagai-sagai beuh. Lam dada droeneuh na sifeuet beungéh keu gurée neuh. Bék sagai-sagai. Meunyoe na neuboh, bék neupeudeuh beungéh keu gurée neuh. Binasa. Beupatéh kée, binasa udeb. Bék beungéh neuh keu gurée neuh, neupeumulia gurée neuh, neuangkat deurajat gurée neuh, neuagungkan gurée neuh. Toh gurée? Saidina Ali keu Yahudi geubôh gurée. Peue geubôh gurée lé Saidina Ali bak Yahudi? Teuntang balek asée agam deungon asée inong. Asée, asée. Ma pulang gurée teuh, dari beungoh seumeubeuet sampoe seupôt, geupeunoh, neuh, nyoe Allah Taala, meunoe sifeuet Allah, meunoe makna mustahil, meunoe makna wajéb, meunoe makna jaiz. Nyang wajéb bak Rasul meunoe neuh, kapai neuh beujeuet, nyoe ayah keuh, meunoe beuna akhlak ngon ayah, geupeunoh bak aneuk nyoe. Beungéh neuh keu gurée neuh kan? Insya Allah, preh maté neuh beuh. Preh maté neuh. Maka, aneuk dayah, meunyoe na ureuëng lam gampông nyoe beungéh-beungéh keu gurée, meunyoe maté, teumanoe keudroe nyang na dibayang jeunazah keudroe bék tem. Oh, teungku hana amplop, oh, amplop seumayang jeunazah lawét nyoe 5000 pirak. Oh, hana malée, hana malée muka tubai. Tadi seumayang bak keudroe neuh ka hana jeuet. Ureuëng agam Allahumma shalli alaihi. Hana malée, hana yum lam pungku, ah. Hana yum, ah. Nyang teumanoe manyét lom teungku peue ka plat. Nyang meudoa watée maté lom samadiyah teungku peue ka plat. Pakon teuh hana yum teungku bangai. Peue teuh nyang yum. Gadôh lupa teungku, gadôh lupa teungku. Nyoe kan ureuëng gampông nyang gampông got. Nyang ben pike deuek na ureuëng sah teungku. Hana, meusidroe ta ureuëng sah awak lôn. Nyoe hai até ku, ainul yaqin. Ah. Gurée lôn kan, ayah ku. Ah, bohong. Ayah ku nyan kan gurée Abu Mudi. Abu Mudi nyan kan gurée murid Abu Nadid. Abu Nadid nyan kan murid Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali nyan kan murid Syekh Al-Maliki. Syekh Al-Maliki nyan kan murid dari pengarang kitab Bajuri. Dari penggurée Imam Al-Bajuri kan, pengarang kitab I'anatut Talibin, hingga trok lam kitab Tahrir, hingga sampai ke Ibnu Abbas, dari Ibnu Abbas sampai ke Rasulullah. Maka silsilah ilmu ulama nyang na di Aceh sampai kepada Rasulullah. Di saat ka caci ka hina ulama, berarti anda itu pencaci Rasulullah. Nampung Dek John? Nampung? Ha, tu. Dah tu. Kafé, kafé, kau jangan kayak gitu tak? Hana kesimpulan lé kan tulah. Beujaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian kian beujaroe. Awan dah, bokah menjadi. Lam ubek. Ya, maka bék beungéh-beungéh keu ulama nan deungoe. Hai teupo, meunyoe geutanyoe cinta keu ulama teupo kan? Ka maté geutanyoe, ka hana jeuet geutanyoe keu ulama, zuriet geutanyoe, keuturonan geutanyoe, insya Allah akan jeuet keu ulama. Ya, beuna. Buya ni. Hai. Ka. Ka bék pike lé awaknyoe teungku dakwah hana bahan. Ha, padum jeuem kau. Neupike lagée awaknyoe pidato lé nyoe pakai konsep. Kana pidato, pidato, awak di, ya kan? Di pidato, what's your name? Ni baca lagi, baca. What's your name? Ismail. Oh, right. Nyang meunan cara baca bahasa Inggris, kau puja tu berarti deh. Ha? Kawa batat. Ada ulah biar nampung hantu orang guna. Wah, ba. Woe bak soe? Neupeugah lé Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin. Ka, peugah neupeugah, siapa saja yang melihat wajah orang alim yang penuh rasa cinta, penuh rasa kasih sayang, nyan insya Allah akan jeuet beribu-ribu hasanah dan akan jeuet keturunannya menjadi alim ulama. Hai Teungku, mana ulama teupeue kan? Ulama nyang ka tajamak, mufrad jih ilmun, ilmaini ulamaun. Ilmu kata mufrad, ilmaini tasniyah, ulamaun jamak. Sama deungon watée ureuëng ka na ilmé, nyan ka geukheun ulama. Mam donya neudeuk na KW, na original. Nyang nan, sabab lawét nyoe cara peu-ulama-ulama droe cukup mudah dan gampang. Surban sagai beutubai-tubai. Peugah haba bék le sot. Ka jeuet keu ulama. Kan Teungku sikureueng-kureueng hét bak uroe dah. Hai, siuroe seumalam na leubeh kureueng nibak nyan. Itu mah tu. Jak ureuëng ka lheueh teumaleuek sidroe kan? Ka lheueh teumaleuek. Sidroe peurumoh ka italeuek lakoe. Oh, sidroe lakoe ka italeuek peurumoh. Jauh peugah lé, jauh peugah lé. Maka jih hana peuduek taleuek bak ureuëng inong lé Allah Taala. Meunyoe geupadeuek taleuek bak ureuëng inong lé Allah, nyang kuluk-kuluk lakoe nyang kana nyan, nyan siuroe 24 jeuem payah dapet. 24 uroe dapet. Hana peuduek taleuek bak ureuëng inong. Pakon? Karena ureuëng inong paneuk antinong. Hana pike-pike, langsong geutaleuek. Maka jih hana peuduek taleuek bak ureuëng inong, geupeuduek taleuek bak ureuëng agam. Meunyoe ureuëng agam, watée reuncana geutaleuek, geupike-pike. Nyoe meunyoe kutaleuek mai ho jak aneuk tahu-tahu. Hana jadi, geupenting ilée. Meunyoe peuduek bak droeneuh, akai lakoe neubrok-brok akai. Nyan siuroe simalam 24 goe taleuek. Ka, woe bak thon. Sidroe ureuëng agam ka lheueh geucre peurumoh geutaleuek lé. Ah, Teungku, kiban cara ilôn bunoe ka lheueh kutaleuek peurumoh ku lhée, geujak bak sidroe boh teungku, teungku rangkang blang nan. Atau meunyoe nyoe toto ngon laôt. Teungku laôt. Atau teungku neuheun, nyoe pura-pura nama kata keu. Ya, teungku neuheun. Teungku, ilôn ka lheueh kucre peurumoh kutaleuek lé kiban. Oh, nyang hana peue-peue jeuet woe lom woe lagée thot. Karena nyang dikira rhot that. Nyan teungku-teungku ngon tiga ngon ureuëng teumaleuek lam neuheun pih. Hai. Kalau peugah sabai nyoe, laén-laén macam terjadi. Ya, na nyang ka lheueh teumaleuek peugah hana. Pajoh lam pineung nyan lagée biasa aju. Rugoh-rugoh hana, beurah ka lheueh teumaleuek. Hana bangai meunan. Kheun lom, hana kuteukon lé keuh, bak-bak ka lheueh pajoh, tapi lagée biasa cit. Hai, bangai toh kah? Oh, teungku, meungepeugah lé teungku jih, hana rhot lagoe. Bangai teungku jih, bangai. Astagfirullah. Maka di donya nyoe han geupeukiamat, teugohlom peunoh deungon aneuk zina. Contoh aneuk zina, geupike lé ma ngon yah, mantong na ikatan nikah, rupa jih ka lheueh taleuek. Hai, hana si bunoe hai, beungéh that bunoe. Kan kata ureueng keudroe beungéh ilong-long hék ku. Geupike lheueh taleuek gara-gara beungéh hana rhot ku bangai. Hai cupo, nyang hana rhot taleuek kan? Droeneuh uroe neujak u neuheun, lakoe neujak laôt. Meugreb neuwoe, seumayang meugreb, muphom teungoh. Meugroe-groe teungoh. Keudroe wéh-wéh lakoe, itu maleuek. Nyan hana taleuek teungku, nyan nyang hana. Meunyoe taleuek lakoe lam, taleuek peurumoh lam lakoe. Neudeungoe beugöt. Meunyoe lakoe itu maleuek peurumoh lam lumpoe, nyan hana rhot taleuek. Keucuali lumpoe pura-pura, pura-pura lumpoe. Nyan barô rhot, nyoe neuingat beugöt. Neuingat beugöt. Taleuek, meunyoe teungoh beungéh, rhot. Teungoh mabök, rhot. Pakon rhot teungoh mabök? Karena mutaaddi. Sidroe lakoe kan? Baleueh layu-layu kèh bak kaca kan? Woe rumoh taleuek peurumoh. Nyan rhot taleuek. Pakon? Karena pungo lakoe mutaaddi. Makna mutaaddi, melampaui ibu sipa-e pada maf'ul bih. Ha? Pungo jih gara-gara ipi nyoe. Maka jih pungo, watèe woe jak teumaleuek, ha, gara-gara nyan rhot taleuek. Gara-gara mutaaddi. Nyoe meunan surah gurèe teuh. Ha, meunyoe kon dong keunoe. Tiep kèe peutupat. Kan? Meunyoe kon dong keunoe. Ka eu nyoe, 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 ibarat kitab na lam ulèe. Mana kukheun teulai. Bèk ka piké hana jeuet peuteupeue kan. Jeuet pun insya Allah. Na kuduek hai dayah 4 thôn teungoh ka. 4 thôn, lam siuroe bri thôn. Eh, kan ada kali. Beda siuroe ureueng jameun ngon uroe uroe nyoe. Siuroe ureueng jameun lagèe sithôn deungon uroe nyoe. Maka jih hai, ibarat hai neuceureuna. Nyang peurtama uroe malam di tajula, kan? Ka. Oh, ka trok. Ka, keusimpulan. Nyan baru jaweueb keusimpulan. Keusimpulan, lewat dakwah. Nyang peurtama cupo neuingat beugöt, bèk tuwoe-tuwoe sampoe maté. Dan peutrok siat bak ureueng laén. Peutrok bak syara laén. Nyang peurtama cupo, mari cupo kan, na deungö dah? Ka. Mari cupo deungon beureukat Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan meudoa bak Allah, seumoga Allah geupeutreun barakah Maulid keupada geutanyoe. Amin. Seumoga Allah geubri keuseuhatan rohani dan jasmani geutanyoe. Seumoga Allah Taala geubri keukuatan untuk taibadah, tajak beuet bak majlis taklim, taibadah keupada Allah Taala. Amin. Dan meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neubri ya Allah keukuatan keu lôn untuk berhijrah daripada satu tempat menuju kepada tempat yang lain. Neubri ya Allah, beujeuet lôn hamba-hamba yang berhijrah daripada yang tidak baik kepada yang lebih baik. Mari neubri ya Allah keu lôn beujeuet keu ureueng-ureueng yang hijrah dari yang baik kepada yang jauh lebih baik. Neubri ya Allah keu kamoe ureueng-ureueng yang berhijrah daripada tanda-tanda gagal yang dimaksud oleh Allah Taala di dalam Al-Quran menuju kepada tanda-tanda yang jeuet keu ureueng-ureueng sukses dan bahagia di dunia dan di akhirat." Kesimpulan yang kedua, mari dengan berkat Maulid Nabi senantiasa kita taingat Rasulullah. Usahakan beuna lam siuroe simalam tabaca seulaweuet keupada Rasulullah paléng kureueng, paléng kureueng sigoe. Paléng le 100 goe. Han ék sira jak, sira duek. Han ék sira duek, sira dong. Han ék sira dong, sira éh. Pokok jih beuna baca seulaweuet. Sira tajak-jak keudroe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Jadi lé ureueng, peue tahe that, peue tahe droe teungoh pike keu maté. Jadi lé ureueng, pakon tahe that, kiban han tahe dosa lôn paja kutobat lôn beureh. Pakon tahe that, kiban han tahe kuteungoh kupike kuburan nyan, jeuet keu saboh pintoe beuleh u dalam syurga atau dalam neuraka. Pakon tahe that, peue han tahe droe. Dosa kuleupah jak. Ngon ureueng gampông ka abéh kupat, ka abéh kupeugah-peugah dum. Breuh raseuki geubi hana kubagi, kubloe kucok péng keu kayée. Dan sebagainya. Ka, nyan timbul rasa cinta kepada Rasulullah. Taagungkan Rasulullah, baca sejarah-sejarah Rasulullah. Sira aneuk teungoh duek-duek ngon geutanyoe tapeurunoe bak jih cerita-cerita Nabi. Bèk gadôh dia cerita dulu cinta luna bak jih. Na deungö? Na kan? Ya, nyang keulanjut jih tapeurunoe bak aneuk, neuk, Rasulullah nyan adalah panutan nyang paling baik, neuk. Tapeurunoe bak jih, neuk, tatanyong bak jih peue cita-cita kah, neuk. Neuk, mak, cita-cita lôn hana laén, mak. Cita-cita lôn beujeuet keu ureueng nyang bertakwa keu Allah. Cita-cita lôn beujeuet keu ureueng nyang takwa keu Rasulullah, cinta keu Nabi, dan gèt akai keu ureueng syik. Seuôt, hebat that neuk cita-cita kah. Na deungö? Nyang keulhèe, mari geutanyoe menjaga silaturahmi, silaturahim. Bèk putôh-putôh syedara sesama Islam nyang ka awai meuputôh meugèt balek. Bèk neuanggap droeneuh reundah gara-gara tajak lakèe meu'ah. Hana reundah. Bèk ya neuh. Oh ka neupeumeu'ah, neujazam lam até. Ya Allah, ilôn ka lôn peumeu'ah dosa jih. Dan lôn akan lôn peugah haba ngon jih watèe na nyang peunteng. Untuk saat nyoe hana lôn peugah haba, ya Allah, karena hana nyang peunteng untuk bahas. Na muphom? Supaya ibadah na pahala, dumpeue-dumpeue jeuet keu pahala. Beukompak. Nyang keupeuet, nyang muda-muda beudôh pike keu agama, pike keu bansa that. Karena agama dan bansa bak keukuasaan awak droe, bak keukuatan awak droe. Meunyoe reuloh awak droe keu reuloh agama, reuloh nanggroe. Hana peue nyang meuleupah gèt agama gèt nanggroe keu, meunyoe awak droe keu reuloh. Nyang mudi-mudi, beugèt akai, bèk batat-batat, bèk seuring jak-jak ngon aneuk agam. Bèk peubloe-peubloe droe keu agam. Bèk gara-gara pakèt 60 ribèe ka jihu keunoe ka wui keudeh. Na ka deungö? Na ka deungö? Meunyoe hana pakèt HP, peugah bak lôn, lôn mantong bak gob lom. Na deungoe? Peugah doakan. Terakhir, aci duek dayah ngon peurumoh neuh musyawarah pendidikan terhadap aneuk droeneuh. Toh pendidikan yang terbaik untuk zaman nyoe. Karena awaknyan ureueng udeb bak zaman era globalisasi. Zaman di sebuah zaman kehancuran, mandum-mandum global, hana penghalang, hana pembatas, semuanya sangat mudah diakses karena semuanya punya HP Android. Terakhir, duek peurumoh, duek droeneuh, duek aneuk, pike siat óh lheueh maté, pike siat keu kuburan, pike keu tobat nasuha, lakée meu'ah antar sesama dan peuglah fardu ain syariat. Na muphom? Alhamdulillah, nyan keuh nyan nyang peureulée peugah. Beuet jaroe tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa liwalidaina wa limasyayikhina wa lidzawil huquqi alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa liwalidina wa li ustadina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika. Allahumma ma razaqtana mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhibbu. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Mohon maaf sebesar-besarnya, mungkin na tutur kata yang dapat menyakiti perasaan abu-abu, teungku-teungku, umi-umi bandum. Itu adalah bukan maksud dan itu bukan tujuan. Tetapi hanya kemaafan yang sangat besar daripada pendengar dakwah semua, dan meulakée bak Allah Taala beujeuet manfaat, manfaat dunia, manfaat di akhirat, manfaat untuk selama-lama jih. Dan terima kasih juga kepada awak son yang telah ikut berpartisipasi. Semoga berkah. Amin. Akhirul kalam, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.